Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes. Thank God it's Friday, ika-26 sa buwan ng Setyembre taong 2025. At sa ating Christmas countdown, we only have 90 days before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, abangan humamaya sa ating weather update ang Bagyong Opong. Binabagtas na ang southern portion ng Mindoro Islands at ang ikatlong landfall na natili pa ring posible. 1.2 milyon ng mga Pilipino naman apektado sa magkakasunod na bagyo at habagat. Ang Metro Manila at 52 probinsya naman sa buong bansa nakaalerto na dahil sa epekto ng Bagyong Opong. Ang Department of Agriculture inihahanda na rin ang ilang contingencies para yan sa paggalaw ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kasunod po yan ng sunod-sunod na bagyo. Ang storm surge nagbabanta muli sa mga baybayin ng Bicol Region, Central Visayas at Central Luzon ng National Capital Region at Visayas. Abangan din mamaya sa ating provincial report mga kabombo. Uulat po sa ating mga provincial station, 4 na pong mga barangay sa Iloilo City, lubog po sa tubig baha. Ang lalawigan naman ng Masbate na puruhan sa pananalasan ng Bagyong Opong. Abangan din mamaya sa ating international news, bilang ng mga nasawi sa Gaza umabot na sa mahigit 65,000 katao. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, mga kabombo Caster Nation, dumaan na ho ang Bagyong Upong sa Sibuyan at Tablas Islands sa Romblon at binabagtas na ang southern portion ng Mindoro Islands. Uli pong natukoy ang lokasyon ng naturang bagyo dyan sa may katubigang sakop ng Ferrol dyan sa may probinsya ng Romblon. Taglay pa rin po nito ang lakas na abot ng hanggang sa 110 km per hour malapit sa gitna, habang yung pagbugso nito, yung gustiness, aabot ng hanggang sa 150 km per hour. Sa kasalukuyan ay gumagalaw po ito pa kanluran, yan ay sa bilis na 35 km per hour. Bagya po itong bumilis mula sa dating 30 km per hour kaninang umaga. Sa kasalukuyan mga kabombo, nakataas po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa ilang mga probinsya tulad po ng Batangas, Marinduque, Romblon, maging ang probinsya ng Occidental Mindoro at Oriental Mindoro, northern portion ng Aklan at maging ang Caluya Islands. Mas maraming lugar naman ang nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2 na kinabibilangan po ng southern portion ng Zambales, Bataan, southern portion ng Pampanga, southern portion ng Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, southern portion ng Quezon, southern portion ng Camarines Sur, probinsya ng Albay, Sorsogon, Masbate, Calamian Islands, at maging ang Cuyo Islands, northern portion ng Antique, ang nalalabing bahagi ng Aklan, maging ang bahagi po ng Capiz, at northern portion ng Iloilo, northern portion ng Negros Occidental, extreme northern portion ng Cebu, kabilang ho dito ang Bantayan Islands, at ang extreme western portion ng Northern Samar, at maging ang extreme western portion ng probinsya ng Samar o ng Samar Province. Samantala, sa ilalim naman ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1, nakataas po ito sa probinsya ng Pangasinan dyan sa may Ilocos Region at ang nalalabing bahagi ng Zambales, ang probinsya ng Tarlac, Nueva Ecija, southern portion ng Aurora, nalalabing bahagi ng Pampanga, nalalabing bahagi ng Bulacan, nalalabing bahagi ng Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, maging ang probinsya ng Catanduanes at ang northern portion ng Palawan, kasama ho dito ang nalalabing bahagi ng Antique at ang nalalabing bahagi ng Iloilo. Kasama rin po dito ang probinsya ng Guimaras at ang central portion ng Negros Occidental, northern portion ng Negros Oriental, northern at central portion ng Cebu, kabilang ang Camotes Islands at maging ang northern portion ng Bohol. Kasama rin po dito sa nakataas ilalim ng signal number 1 ang northern portion ng Samar Province at ang nalalabing bahagi ng Eastern Samar, Biliran, Leyte at ang Southern Leyte. Mga kabombo, nanatili po ang banta ng malawakang mga pagulan at mga malalakas na hangin sa mga nabanggit na lugar, lalo na yung mga nabanggit ho natin na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 3 na pangunahin pong dinadaanan ng naturang bagyo. Kaya't mag-ingat po tayo at tumutok po sa Bombo Radio Philippines from time to time
maglalabas po tayo ng mga updated report o updated information kaugnay po ng naturang bagyo at kasabay na rin po nito yung pong ilan pang mga mahahalagang impormasyon ukol sa epekto ng bagyong Upong. Sa kaugnay pang mga balita, mga kabombo, Star Nation, umabot na sa 303,537 na mga pamilya ang natukoy na apektado sa pananalasa na magkakasunod na bagyong Nando, Mirasol, Opong at Habagat dito sa Pilipinas. Ito ay katumbas na mahigit 1,212,000 na mga individual ang naturang datos ay sa harap na rin ng nagbabantang bagyong Opong na inaasahang dadaan sa Southern Luzon at Visayas. Ang mga apektado ay mula sa 2,472 na mga barangay mula sa mga rehiyon ng Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Cordilleras, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, National Capital Region, Mimaropa Region at Bicol Region. Nananatili naman sa loob ng evacuation center ang mahigit 5,000 na mga katao na katumbas ng mga malapit sa 2,000 pamilya. Kasabay nito ay umapila naman si Office of Civil Defense Administrator Undersecretary Harold Cabreros na habang hinaharap ng bansa ang epektong dulot ng nagdaang Super Typhoon Nando, kailangan ding paghandaan ang malawakang epekto ng bagyong Opong na una nang naglandfall sa Visayas at Southern Luzon. Pinaalahanan ng opisyal ang publiko na makinig at tumugon sa paabiso at babala ng mga lokal na pamahalaan at mga local disaster and risk reduction agencies upang maiwasan ang malawakang pinsala sa buhay at ari-arian. Kaugnay ho ng naunang paglandfall kaninang umaga ng Typhoon Upong, mga kabombo, 3 power transmission lines dyan sa may Samar Province ang kasalukuyan po ngayong hindi gumagana dahil sa pananalasa naman nitong bagyo. Ito ay may international name na Bualoy. Sa ilang bahagi po ito ng Visayas at sa Southern Luzon. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, una pong naapektuhan ang Paranas-Kinapundan 69 kilovolts line sa ito ay nagsusupply sa Eastern Samar Electric Cooperative Incorporated bandang alas 12:30 ho ng o alas 12 ng madaling araw, kanina madaling araw ho ito. Sumunod naman na nag-offline ang Calbayog Allen 69 kilovolts line naglilingkod sa Northern Samar Electric Cooperative at Samar 1 Electric Cooperative dakong 1:43 ho ng kanina madaling araw. Kasama rin po dito ang Calbayog Bliss 69 kilovolts line. Nagsusupply naman po ito sa Samelco 1 bandang alas 2 ng madaling araw. So magkakasunod po ang mga naturang pangyayari. Sinabi ho ng National Grid na agad ding nagsasagawa ng inspection at restoration effort sa mga apektadong linya kapag naging maayos na po ang lagay ng panahon. Kasunod pa rin po ito ng tuluyang pagdaan ng bagyong Upong. Samantala, naka-alerto naman ang Metro Manila at 52 probinsya sa buong bansa dahil sa malawak na epekto nitong bagyong Opong. Ayon sa Department of Interior and Local Government o DILG, mula pa kahapon Setyembre 25 ay nagsagawa na ng preemptive evacuation at iba pang proactive measure ang mga lokal na pamahalaan upang maibsan ang labis na epekto ng bagyo. Batay sa protocol, 16 na probinsya ang isinailalim sa pinakamataas na alerto ng paghahanda o Alert Level Charlie o nasa red yan dahil ang mga epekto ay pawang nasa ilalim ng 100 kilometer diameter radius. Kinabibilangan ito ng Albay, Bataan, Batangas, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Cavite, Laguna, Marinduque, Masbate, Northern Samar, Occidental Mindoro, Quezon, Rizal, Sorsogon, pati na rin dito sa Metro Manila. Ang mga naturang lugar ang natukoy na makararanas ng malalakas na hangin, mabibigat na pag-ulan at malawakang pagbaha. Mataas din ang banta ng pagkasira ng mga infrastruktura sa mga ito. Una na rin inatasan ng Department of Interior and Local Government ang mga lokal na pamahalaan na bantayan ang sitwasyon sa bawat komunidad at pangunahan ng pagsasagawa ng paglikas, relief at rescue operations kung kinakailangan. Oras natin 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muli pong itinaas ang storm surge warning sa maraming baybayin sa Bicol Region, Central Luzon, National Capital Region at dyan sa may Visayas dahil po sa pagdaan ng bagyong Opong. Inaasahan po nga abot hanggang sa 3 metro ang pinakamataas na daluyon na dulot ng naturang bagyo. Inaasahan po makakaranas ng 2 hanggang 3 metro na mga daluyong ang mga baybaying ng mga sumusunod na probinsya. Diyan po sa may probinsya ng Albay, Batangas, Camarines Norte, Camarines Sur, Marinduque, Masbate at Northern Samar. Makikita ho ninyo sa inyo pong mga screen para po sa mga viewers o sa mga kababayan po natin nakikinig at nanonood sa atin ngayon pong araw.
ito hong listahan nitong mga probinsya, mga lugar na nasa ilalim po ng storm surge. Kasama rin po dito mga kabombo ang Occidental Mindoro, ang Oriental Mindoro, Palawan, Quezon, Romblon, Samar at maging ang probinsya ng Sorsogon dyan sa may Bicol Region. Posible namang makaranas ng 1 hanggang 2 metrong taas ng daluyong ang mga probinsya ng Aklan, Antique, Bataan, Batangas, Bulacan, Capiz, Catanduanes, Cavite, Iloilo, Metro Manila, Negros Occidental at maging ang probinsya ng Pampanga dyan sa may Central Luzon. Hindi rin po isinasantabi ng State Weather Bureau yun pong posibilidad na mas matataas pa yung mga maranasang daluyong dahil yan sa patuloy na pananalasa ng Bagyong Upong. Sa iba pang mga report, mga kabombo at Star Nation na Department of Agriculture, naghanda na ng contingencies para sa mga paggalaw ng presyo ngayong sunod-sunod na bagyo. May mga report si Bombo Bea Piniza. Nakahanda na ang mga contingency plans ng Department of Agriculture hindi lang sa magiging epekto ni Bagyong Opong at maging sa mga naging epekto ng nakaraang sama ng panahon. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary for Agribusiness, Marketing and Consumer Affairs, Attorney Genevieve Lecara Guevara, kapag ganitong mga sitwasyon ay aktibong nakikipag-ugnayan ng departamento sa mga regional offices nito upang mamonitor ang galaw ng presyo sa mga pamilihan. Posible kasing naabuso ng ilang retailers ang sama ng panahon dahilan para maging overpriced ang ilang bilihin. Isa sa posibleng ipatupad ng ahensya ang price freeze kung sakali man nakakailanganin na nilang kontrolin ang mga presyo ng ilang agri-fisheries products. Inaasahan naman na ang pagpapatupad ng price freeze ay magiging base pa rin sa ugnayan ng ahensya at maging ng Department of Trade and Industry na siyang namamahala sa mga presyo ng bilihin. So definitely naman itong mga may mga disasters tayo, nag-activate po tayo sa ating mga region, definitely. And then yung sa pagmamonitor po natin, if there is a need nga to control the prices then because kung mayroong pagtaas yan na mamonitor natin because of the calamity nga and baka mayroong gusto umabuso, pwede naman po tayong mag-recommend for a price freeze together with DTI of course. Price freeze or mag-ano tayo ng prices for, lalo na for our agri-fishery products. Maliban dito ay nakahanda din ang pondo ng Department of Agriculture para naman sa mga assistance sa mga mangingisda at magsasaka na mga apektuhan ng naturang bagyo at maging para sa mga nauna ng nasalanta ng mga nagdaang sama ng panahon. Ito ay ipapamahagi bilang tulong sa mga nasirang paninim o inputs upang agad na mapunan ang mga naging danyo sa agrikultura. Meron naman tayo naka-ready na fund pagka ganito mga calamities, especially kung may mga masisira po dyan or may mga kailangan po tayong inputs, yan ay naka-ready naman po from DA. Samantala sa ngayon umaabot na sa higit 15 milyong piso ang halaga ng mga kasalukuyang danyo sa agrikultura mula sa nagdaang mga bagyo habang patuloy naman na nakamonitor ang departamento kung sakali man madagdagan pa ang mga danyos na ito. Iyan muna ang mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! 14 na minuto ng mga kabombo makalipas po ang alas 12 ng katanghalian. Abangan mamaya kuha tayo ng live report mula kay Bombo Isa Cotoner. Ito ho'y kaugnay pa rin sa biyahe po ng mga pampublikong sasakyan. May mga nakansela na ho ito dahil yan sa epekto ng Bagyong Upong. May mga pasahero na rin po na nagsisipagdagsaan sa kabila po nitong kanselasyon nitong mga biyahe ng mga pampasaherong bus. Abangan ho yan mamaya. Samantala, bago ho yan, inalerto na ho ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga nasa Southern Metro Manila sa posibleng pagbaha, lalo na sa mga low-lying areas. Maaari umanong maranasan simula mamayang gabi dahil yan sa ulang dala ng Bagyong Upong. Ayon kay Office of Civil Defense Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro D. IV, malakas ang ulang dala ng bagyo at sapat upang magdulot ng malawakang pagbaha. Maging ang storm surge ay mararanasan din sa mga lugar na malapit dyan sa may bahagi ng Manila Bay. Dito ho ay kailangang paghandaan ang 1 hanggang 2 metrong taas ng daluyong. Ito po ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Alejandro sa pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Dennis Hamito po from Bombo Radio, please. Go ahead, sir. Sir, nais ko lang po malaman dito sa Metro Manila, ano po yung expected natin na flood na pwedeng maging epekto, lalo na dun sa low-lying areas po ng Metro Manila
para po mapaghandaan at ano po yung mga tukoy na natin na mga posibleng maapektuhan? For Metro Manila siguro sir, siguro dito sa bandang southern part ng Metro Manila, makakaranas po tayo siguro ng mga from 100 to 200 millimeters of rainfall po. Okay. Sa storm surge po sir, may kailangan po tayong i-alert dito sa Metro Manila area or nearby, sir, for storm surge? For storm surge sir, dito sa bandang southwestern part ng Metro Manila, makakaranas po siya siguro ng mga from 2 to 3 meters po yung kanyang storm surge. Nasa 1 to 2 meters lang po pala sir, ang Metro Manila po. Bahagi po yan mga kabubo ng paliwanag ni Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV sa pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Sa karagdagan pa rin pong mga development ngayon pong araw, hindi na rin po madaanan ng 14 na national road section sa iba't ibang lugar dahil po sa epekto ng Bagyong Opong at itong Super Typhoon Nando o nagdaang Super Typhoon Nando. Ang mga ito ay mula sa Cordillera Administrative Region, Region 1 o Ilocos Region, Cagayan Valley at dyan sa may Region 8 o dyan po sa may Eastern Visayas. Isinara mga naturang kalsada sa lahat po ng uri ng sasakyan. Marami sa mga naturang kalsada ay nabagsakan po ng malalaking punong kahoy, dumanas ng soil collapse, natibag at binaha. Ang iba naman po'y kinailangang isara dahil yan sa mapanganib na sitwasyong dulot ng Bagyong Opong. Maliban sa mga isinara, 5 road section din ang nilimitahan ng access dahil naman po yan sa epekto pa rin ng bagyo. Ayon sa Department of Public Works and Highways, kasalukuyan nagsasagawa ng clearing operations ang mga personnel nito upang muli pong mabuksan sa trapiko ang mga naturang kalsada. Kabuang 384 na personnel ng Department of Public Works and Highways ang nagsasagawa ngayon ng clearing operations gamit po ang 75 na heavy equipment at iba pang mga kagamitan. Naka-standby din ang iba pang quick response team ng Public Works and Highways Department na binubuo ng mahigit 3,000 personnel at mahigit 600 na mga public works equipment. Sa karagdagang pang mga update na nanatiling lubog sa tubig baha ang 29 na munisipalidad sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kasunod ng malawakang pag-ulan mula pa noong nakalipas na linggo. Ayon kay BARMA Chief Minister Abdul Rauf Makakua, ang 29 na munisipalidad ay mula sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at sa mga Special Geographic Areas sa naturang rehiyon. Mula nitong nakalipas na linggo, lubog na anya ang mga naturang bayan sa malawakang pagbaha kung saan libu-libong residente na ang inilikas. Sa kasagsagan ng pagbaha, umabot na sa mahigit 46,000 flood victims ang inilikas patungo sa mas ligtas na lugar. Ayon kay Makakua, patuloy na binabantayan ng Disaster Response Team ang mga probinsya ng Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte dahil sa matagal na humupa ang pagbaha sa mga ito habang maraming komunidad din ang malapit sa mga kailugan. Sa ngayon, nakapaghatid na ang pamahalaan ng 26 tons ng food supplies sa mga flood victims na pansamantalang nakatira ngayon sa mga makeshift evacuation center at covered courts. Maliban sa mga inilikas, umabot na rin sa halos 100,000 ng mga residente ang natukoy na apektado sa malawakang pagbaha. Abangan mamaya kuha tayo ng mga development mga kamumula sa ating mga kasamahan. Kaugnay pa rin po sa sitwasyon sa labas. Kasama na po dito yung biyahe sa mga pampublikong sasakyan o sa mga tinatawag nating public transport. Samantala, dako muna tayo sa iba pang mga balita. Update po tayo dyan sa bahagi ng Senado. Ito raw hong surprise witness na si Orly Guteza. Dapat raw hong isa ilalim sa kompletong record check at maging ang malalimang background investigation ayon kay Senator Lacson. Yun pong burden of proof na sa surprise witness na si Orly Guteza matapos yung makaladkad itong sina Congressman Ko, itong si dating House Speaker Romualdez sa issue po rin po yan ng flood control scandal. May mga development po dyan si Bombo JC Galvez. Iginiit ni Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Ping Lacson na dapat isailalim sa kumpletong record check at background investigation si Orly Regala Guteza, ang tinaguriang surprise witness sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee nitong Huwebes. Ayon kay Lacson, mahalagang beripikahin ang pagkatao at kredibilidad ni Guteza dahil sa bigat ng kanyang mga pahayag. Ipinunto niya na walang abiso o paunang pabatid bago iniharap si Guteza sa komite na nagsabing dati siyang Marine at Security Consultant ni Representative Elizalde Co. Si Guteza ay iniharap ni Senador Dante Marcoleta sa pagdinig at sinabing ipinakilala sa kanya ng dating kongresistang si Michael Defensor. Sa kanyang testimonya, ikinuwento nito na nagdala umano siya ng mga maleta ng pera na
na tinawag na basura sa mga bahay ni Naku at dating Speaker Martin Romualdez na maring itinanggi naman ni Romualdez ang paratang. Samantala, sinabi naman ni Senator Erwin Tulfo na kay Guteza ang burden of proof o pananagutan sa pagpapatunay ng aligasyon matapos ikaladkad ang kanyang dating amo na si Congressman Ko at dating House Speaker Romualdez. Iginit ni Tulfo na mahalagang corroboration o karagdagang ebidensya upang mapatibay ang testimonya ni Guteza, kabilang ang detalye ng mga sasakyan at posibleng litrato. Still, nasa NBI yun kung dahil magsasabit siya ng kanyang statement sa NBI, sa DOJ. So, sila makapagsasabi na. Kailangan siguro ng mga corroboration, kailangan natin mga sasakyan. Dahil sabi niya, naging bodyguard si Saldico. So, sa next hearing, tatanungin ko ano mga sasakyan, pakidescribe. Then siguro gagawa ko ng paraan to contact si Saldico, ano ba mga vehicle niya, i-submit ko dito sa amin. We can do that, I believe, na kung ano-ano mga sasakyan. Pero basing doon sa sasabihin ng ika nga ng ni Guteza. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang kontratista nga si Sally Santos dumating ngayong umaga sa Department of Justice sa kabila ng masungit na panahon. Ang salaysay ng mga lumantad at testigo kaugnay sa anomalya ng flood control projects dadaan rin sa masusing ebalwasyon. May mga report dyan si Bombo Grant Hilario. Dumating kaninang umaga dito sa Department of Justice ang isa sa mga kontratistang nasasangkot sa manumalyang flood control projects na si Sally Santos. Sa kabila ng masungit na panahon nararanasan o malakas na pag-ulan dito sa Maynila, personal na bumisita ang naturang kontratista sa Kaguran. Dito inaasang posibleng mapag-uusapan ang patungkol sa posibilidad ng aplikasyon nito para mapasailalim sa Witness Protection Program. Katulad ng mga naunang individual na bumisita din kamakailan, dadaan pa sa ebalwasyon ang salaysay na ibabahagi nito bago maituring o mapabilang para sa programa. Samantala, Bombo Jaya ay pasado alas 12 naman ang dumating ang si Sara Diskaya dito sa Department of Justice. Inaasahan din na magpapatuloy ng mapag-uusapan dito ang patungkol sa kanyang aplikasyon o sa kanyang Witness Protection Program. Habang sa kasalukuyan ay nasa 6 na mga individual pa lamang ang pasok sa Witness Protection Program ng Department of Justice. Bagamat hindi pa ito pinala o bilang provisional pa lamang, siniguro ng Kaguran na mabibigyang proteksyon sina former Department of Public Works and Highways officials Bryce Erickson Hernandez, JP Mendoza, Henry Alcantara, Roberto Bernardo at pati ang mag-asawang Pacifico at Sara Diskaya. Kung kaya't itinuturing sila bilang mga protected witnesses kaugnay sa investigasyon ng umunoy korupsyon sa manumalyang flood control projects. Dito, binigyan din ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na wala pa silang itinuturing na state witness mula sa mga nabanggit na individual. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla. Wala pa tayong state witness, protected witnesses. And ano naman to sabi ko nga, may mga sinabi nila sa Senado na wala pa silang status ng state witness o protected witness. Andiyan na yan Pero ang inaano natin, hanggang saan pa ang ilalabas nila impormasyon. Kasi ang hinihingi natin dito, sabi ko nga, wala sa batas, pero basic, the whole truth and nothing but the truth. Pag sinabi mong the whole truth, merong historical perspective yan kung saan nagsimula yan. Dapat ganun ang pagtingin natin dito. Yun ang ating hinahanap sa kanila. Bunsod nito'y inihayag din ng talim na dadaan pa sa masusing ebalwasyon at serye ng mga pagsusuri ang salaysay ng mga lumantad na umano'y testigo hinggil sa flood control projects. Ayon mismo kay Justice Secretary Remulla, isa sa ilalim pa mga affidavit sa analysis upang mas siguro at matiyak ang mga impormasyon na kakalap. Ito anyay hakbang ng Kaguran upang ma-verifika at masuring maigi para matukoy kung ano ang makatutulong sa kaso isasampa laban sa mga sangkot sa manumalyang flood control projects. Ating muling balikan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ng Department of Justice. We're going to go through working sessions over the weekend. We will have a template and a matrix of the affidavits, and we will look at the different violations, and we will analyze it in accordance with what we really need to prove
for the cases that we have. Live mula dito sa Department of Justice. Ito. Bombogran. Yes, Bombo Genesis. So Bombo may, Genesis, maibahagi ko na lamang Go muna ahead. ang si Sally Santos ay kasalukuyang papaalis na dito sa Department of Justice lula ng isang itim na sasakyan mula sa kanyang pagputungo dito na personal dito sa Department of Justice. Bombo Genesis. So bukas pa rin pala ang Department of Justice kahit na ganitong napakalakas na yung mga pagulan ngayong umagang ito. Ngayon, sa panig ng Department of Justice, ano sabi nila? May timeline ba para doon sa kung sakaling bigyan ba o hindi? Or a final decision para doon sa hinihiling na witness protection program dito mga testigo? Kasi medyo papatapos na rin yata ang Senado. Although sabi ni Senator Lacson, may isa o ilan pang mga serye ng hearing pero parang nirarap up na yung hearing o yung pagdinig. Bombo Genesis, sa panig ni Justice Secretary Remulla, wala pa siyang tiyak na sinasabi kung kailan na matatapos o matutukoy itong pagproseso sa evaluasyon. Ngunit tangi pa lamang niya sinabi na kanilang i-evaluate o susuriin pa maigi yung mga nakakalap na impormasyon o apidabit ng mga lumalantad na mga testigong ito sa Department of Justice. Bombo Genesis. So yung anim na to, officially, sina Alcantara, sina Hernandez, itong mag-asawang Diskaya, si Sally. Sino yung pang-isa? Ay, pang-anim? Yung isa pa? Ay yung si Roberto Bernardo, yung dating opisyal ng Department of Public Works and Highways, Bombo Genesis. Siya yung last na naidagdag kahapon, yung lumutang na after ng ilang mga serye ng mga pagdinig. Si Diskaya, yung mag-asawang Diskaya, nakabalik na sila sa kanilang tahanan or nasa ilalim pa rin ng tawag dito, kustodiya? Bombo Genesis, itong mag-asawang Diskaya ay magkahiwalay. Kumbaga, itong si Sara Diskaya ay dumating dito sa Department of Justice lula ng isang pribadong sasakyan, habang itong si Pacifico Curly Diskaya ay kasalukuyan nasa kustodiya pa ng Senado buhat na nagpapatuloy na investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Bombo Genesis. Sige. Update pa rin tayo sa mga susunod na araw. Kaugnay pa rin dyan sa Witness Protection Program. Maraming salamat, Bombogran. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Bust Radio. Bombo! Kaugnay pa rin po ng mainit na usapin na yan, mga kabombo, kinumpirma rin nitong si dating District Engineer Henry Alcantara na ang lahat ng mga proyekto ng Department of Public Works and Highways, gaya ho ng mga kalsada, mga tulay, kasama ho rito yung mga flood control, at ilan pang mga pampublikong gusali ay mayroon pong nakalang porsyento para sa opisina at sa mga proponent ng proyekto. Sa pagdinig pa rin ng Senate Blue Ribbon Committee ukol yan sa manumalyang flood control project, kinwestiyon nitong si Senator Bam Aquino, itong si Engineer Alcantara, ukol yan sa porsentuhan at yung tinatawag na overpriced materials sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways. Iginit ng inhinyero na hindi direkta sa kanila napupunta ang pondo para sa mga politiko at karaniwan ay sa pamamagitan lamang ng mga special allocation na ibinababa ng mga opisyal. Kaya po nitong si dating Undersecretary Roberto Bernardo at Congressman Zaldico. Ayon pa kay Engineer Alcantara, nanatili ang kaltas o ito ho yung standard percentage mula sa project cost kahit pa ang lokal na pamahalaan ang magpapatupad ng proyekto. Anya, nasa 6% ang karaniwang bawas sa mga proyekto para sa kalsada at mga gusali. Last Blue Ribbon, tinanong ko po si Engineer Hernandez kung meron bang may pinalampas ba kayo na proyekto na walang porsyentuhan. Sabi ho niya, lahat may porsyentuhan. Classroom, building, kalsada, tulay, flood control, lahat na. Do you confirm this, Engineer Henry? Yes, Your Honor. Lahat po ng project ay meron po ang office at meron po ang mga proponent po, Your Honor. Meron bang proponent na hindi tumatanggap? Your Honor, when it comes to congressional, hindi po kasi ako ang in charge po. Sila po yung kausap po ng contractor. Kaya I don't have the personal knowledge how much it will be. Ay, sorry. Yung flow of money kasi hindi manggagaling sa'yo? O manggagaling ba sa inyo? Parang galing naman sa inyo yung pera. Hindi po. Ang nanggagaling lang po sa amin yung mga special allocation po na binababa nila Yusek Bernardo at nila Saldico sa iba po. So Hinarap din itong si Director Alan Borromeo ng Department of Public Works and Highways sa mga tanong ukol sa consumption materials. Yan pong price data na tinatawag, maging ang batayan ng ahensya sa presyo ng mga construction materials.
Inamin po nitong si Director Borromeo na nagkaroon ng malalaking diferensya sa presyo ng ilang distrito kumpara sa aktual na presyo sa merkado. Sa ilang kaso, mas mataas raw yung presyo kung ginagamit ng Department of Public Works and Highways kaysa doon sa presyo na itinatadla ng mga hardware store. Git po ng senador, itong si Senator Aquino, dapat mas mababa pa nga ang presyo ng gobyerno dahil bultuhan ang pagbili ng materyales. At hindi dapat umaabot sa dobleng halaga kahit may dagdag na freight at itong pagbubuhat doon sa mga materyales. Ipinunto rin ng senador na may posibilidad na nagpapalubo hindi lamang ang presyo ng materyales kundi gayon na rin po yung mga bilang ng mga unit sa ilang proyekto, gaya ho ng classroom na umaabot umano ng hanggang sa 3.7 million pesos bawat isa. Construction materials price data. How is that determined? So determined, yan ang nag-control ng mga presyo ng mga construction materials na ginagamit natin to derive the DOPA of the project. So lahat na yan, sir, before naibigay na yung authority ng CMPD sa mga implementing offices sa region at sa district, at ngayon ibinalik na natin sa central office para mag-control natin ang mga presyo. Bakit niyo po binalik sa central office, Director? Kasi mayroong mga discrepancies na, sir. Na Okay. Maski yung kapitbahay na district office, Ang lalayo ng presyo. In fact, ang nakita ho namin, yung presyo ng semento compared sa mga hardware store, mas mataas pa po ang ibang CMPD. Totoo po ba to? may mga ganong pangyayari, sir. Kumbaga po, bulto-bultong binibili ninyong semento, pag pumunta ka sa hardware store, mas mura pa doon. Malamang, sir, may ibang distrito at district at mga region na ganyan ang nangyayari. Na-monitor. Bahagi po yan ng sagutan mga kabubuan itong sina Director Borromeo at Senator Bam Aquino at yan po doon sa pagkakabunyag, doon sa mataas na presyo nitong mga construction materials. Samantala, tinuturing din itong si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na inside job robbery laban ho sa sambayan ng Pilipino ang umano'y korupsyon sa flood control project. Ayon pa rin kay Senator Lacson, hindi lamang ito isang simpleng kaso ng katiwalian, kundi pinapakita ng lawak ng korupsyon na nabunyag ang walang kontrol na kasakiman sa yaman ng mga sangkot. Git po ng senador, ang uri ng pandarambong ay walang katumbas na salita upang ilarawan ang labis na pagmamalabis nitong mga opisyal ng gobyerno. Dagdag pa niya, nakababahalang sitwasyon dahil mismong ang mga pinagkakatiwalaan ng pera ng taong bayan ang nasa likod ng anomalya habang ordinaryong mamayan ang nawawalan ng buhay at kabuhayan dahil sa mga palpak at guni-guni o mga ghost project na una hong nabunyag. Update po tayo mga kabombo dito ho sa kalagayan pa rin ng Metro Manila kung saan sa ilang mga terminal may ilang mga bus companies na nagkansela ho ng biyahe ngayon pong araw na ito. May mga development po dyan si Bombo Isa Cotoner. Umabot na sa 30 na biyahe ang nakansela ngayong araw dito sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX dahil sa masamang panahon na dulot ng bagyong Opong. Apektado ang mga rutang patungong Baguio, San Jose Mindoro, Masbate, Tacloban, Iloilo City, Davao at Tagum City. Gayunman iniulat ng PITX na wala pang naitatalang stranded na pasahero sa terminal sa kasalukuyan, ngunit tiniyak ng pamunuan na bukas ang kanilang tanggapan 24 hours upang mag-assist sa mga pasaherong nais mamalagi sa loob ng terminal. Ayon kay PITX spokesperson Attorney Jason Salvador, ang karamihan na nakanselang biyahe ay yung mga kailangan pang tumawid ng dagat dahil sila ang inaasahang mas maapektuhan ng bagyo. Patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba pang ahensya at mga lokal na pamahalaan para sa mga ilang developments sa bagyo at pinayuhan ng publiko na kung walang importante na pupuntahan ay manatili na lamang sa kanilang mga bahay. Kaugnay niyang pakinggan natin ang tinig ni PITX spokesperson Jason Salvador. Pa naman kagabi minonitor natin yan thanks to our early announcements at sa mga announcements sa mga media outfits. Napag-alaman kaagad natin mga kababayan yung sitwasyon on the ground. Kaya naman karamihan sa kanila minabuting manatili muna sa kanilang mga bahay. Yun din naman ang advice natin kung hindi naman importante yung kanilang mga lakad o yung mga trips nila this weekend. Kung maaari, pagpaliban muna para masiguradong yung kaligtasan nila. Well, as always, ready naman tayo na kanlungin yung ating mga kababayan kung kinakailangan. Nananatili tayo nakabukas 24 oras at nananatili tayo magiging sandigan ng mga kababayan natin na kailangan ng masisilungan. In the past, ginawa na natin ito, yung mga hindi makabiyahe, kung pinipili nilang manatili dyan sa PITX, welcome na welcome po sila. At least alam natin na ligtas sila at matutulungan natin sila.
kabila ng mga kanseladong biyahe, Bombo Genesis, Bombo Jai, patuloy pa rin dumarating ang mga pasahero sa naturang terminal para bumiyahe patungo sa kanilang destinasyon. Isa na riyan si Elizabeth Borja na patungo sana ngayong araw sa may Iloilo City. Hanggang ngayon daw ay hinihintay pa rin nila ang pamunuan ng terminal kung maaari na ba sila makabili ng ticket para sa kanilang biyahe. Anya, mula kanina pa silang madaling araw na nasa terminal kasama ang 15 pa niyang kasama sa biyahe at ilang mga bagahe. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ng pasahero dito sa may PITX, si Elizabeth Borja. Ano ang abiso ng PITX sa inyo? Kasi may bagyo daw po ngayon. Yeah, as of now, we are here waiting for our departure. But we don't know yet if what is the time, but we are here. Kanina pa Still waiting. No, just this morning. Madaling araw pa. Madaling araw. We came from Cavite, Atansa, Cavite, and the others are from Quezon City. Ilan kayo, mother? We are all 16 people. Samantala ngayon lang, no, Bombo Genesis, Bombo Jai, para sa ating mga kabombo at Kastar Nation na pupunta na dito sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange, balik biyahe na ang papuntang Cagsawa, Bicol City. Ayon naman yan sa pamunuan ng PITX. Mula dito sa lungsod ng Parañaque. Yes, Bombo Genesis. Pangunahin doon sa mga kanselado, parang mga mga southern area, maliban diyan sa may part ng Baguio area. Wala naman ng ibang mga northern provinces na affected dito sa canceled trips. Sa ngayon, Bombo Genesis, inaantabayanan pa natin kung madadagdagan pa yan ngayong araw dahil nga ay inaasahan na ngayong hapon talaga ang magiging malakas ang epekto ng bagyong Opong. So nakaantabay tayo dito sa may PITX para malaman if may dagdag pa. Pero kung kanina napansin nyo, lahat ng kanselado biyahe ay doon sa mismong matatamaan at yung mga specifically mga dadaanan ng bagyong Opong at yung mga biyahe na kailangan dumaan ng dagat kasi nga ayun yung parang sabi kanina ni spokesperson Jason Salvador, minarapat na nilang wag pasuungin lalo na yung mga dadaan sa ating karagatan, Bombo Genesis. Yung mga gagamit ng mga ro-ro vessel. Pero itong itong facilities naman so far ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, wala namang naapektuhan dahil dito sa pananalasan ng bagyo. Nasa number 2 tayo, Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang Metro Manila. Kanina Bombo Genesis, naglibot-libot din tayo dito sa naturang terminal. Maayos naman ang kanilang pamamalakad at nag-a-assist din naman talaga, lalo na yung mga bus company doon sa mga pasaherong nakapila dito kasi ang operasyon dito, Bombo Genesis, ay tuloy-tuloy din naman at kanina napansin din natin, bagaman may mga kanseladong biyahe, meron pa ring dumadayo kasi yung iba namang biyahe dito ay tuloy-tuloy pa rin ang kanilang operasyon, Bombo Genesis. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan. Yan muna ang latest update mula dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, magtatatag ang Integrated Bar of the Philippines ng Anti-Corruption Help Desk upang tulungan ang Independent Commission for Infrastructure sa investigasyon sa flood control scandal at lumikom ng mas maraming ebidensya ukol sa mga palpak at ghost flood control project. Unang pumirma ng agreement ang Independent Commission for Infrastructure at Integrated Bar of the Philippines kung saan maglalaan ng legal support ang grupo ng mga abogado sa bagong tatag na komisyon. Ayon naman kay IBP National President Attorney Alan Panolong, ang mga Anti-Corruption Help Desk ay itatatag sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Sisikapin anya ng IBP na maitatag ito sa lahat ng 84 chapters ng grupo kung saan bawat chapter ay aasiste sa publiko sa pagre-report ng mga manumalyang aktibidad na nauugnay sa mga public infrastructure project. Lilikumin ng mga ito ang lahat ng impormasyon at isa sa ilalim sa validation sa pangunguna ng isang team na binuo mismo ng Integrated Bar of the Philippines. Matapos ang validation, tutukuyin ang mga akmang kaso na maaaring iharap sa sinumang sangkot o may pananagutan sa mga naturang proyekto. Irerekomenda ito anya ng IBP sa Independent Commission for Infrastructure para sa akmang hakbang tulad ng paghahain ng kaso.
Ayon pa kay Attorney Panolong, tutulong ang IBP sa drafting ng mga civil at criminal, pati na rin ang administrative cases laban sa mga individual na matutukoy na may pananagutan sa public infrastructure anomaly. Siniguro rin ang abogado na hindi kukonsintahin o kukonsintihin ng IBP ang mga miyembro nitong kasalukuyang local chief executives, mga mababatas, pati na rin ang mga contractors. Makakaasaan niya ang publiko ng patas na paglikom ng mga dokumento, pagsusuri sa mga ebidensya at tuluyang pagre-rekomenda ng kaso kahit pa miyembro ng IBP ang mga nasasakot sa anomalya. Apilaan ni Panolong sa publiko lumapit sa bawat Integrated Bar of the Philippines chapter kung may nalalamang anomalya sa mga public infrastructure project na itinatayo. Nakahandaan niya ang IBP na maglaan ng sapat na legal assistance para mapanagot ang mga responsable sa malawakang iskandalo. Sa iba pang usapin, mga Kabombo Star Nation, mariin namang itinanggi ng Department of National Defense ang mga kumakalat na espekulasyon hinggil sa umano'y destabilization o coup plot laban sa gobyerno na tinawag nitong isa na namang desperate attempt para maghasik ng pagkakawatak-watak sa mga Pilipino. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of National Defense na ang naturang chismis ay outrightly preposterous o walang katotohanan at walang dulot kundi kalituhan at pagpapalakas ng adversarial narratives laban sa administrasyon. Binigyan diin ang kagawaran na nanatiling tapat ang Department of National Defense, Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines sa ating bansa, sa konstitusyon at sa mga demokratikong institusyon. Dagdag pa nito, sa halip na maniwala sa mga maling balita, dapat pagtuunan ng pansin ang mga isyong makakatulong sa pag-unlad ng mamamayan at sa pagtatanggol ng soberanya ng Pilipinas. Sa ibang mga development, ipinagtanggol naman ng Department of Foreign Affairs yung pong pagbisita ng mga opisyal ng Philippine Embassy sa kulungan nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga Netherlands at sinabing ito ay alinsunod sa kanilang mandato na pangalagaan ng kapakanan ng mga Pilipinong naroon sa abroad. Ang pahayag ay tugon pa rin sa batikos ni Vice President Sara Duterte na nagsabing ginamit ang false pretense ng welfare check upang makapag-ulat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Iginiit ng Foreign Affairs Department ang naturang pagbisita ay hindi naiiba sa ginagawa para sa ibang Pilipino na nakakulong sa ibang bansa. Samantala, sinabi naman ni Attorney Nicholas Kaufman, ang nagsisilbing lead counsel ng dating Pangulo, hindi sila nakonsulta sa huling pagbisita at tinawag itong paglabag sa privacy na may layong makuha ang impormasyon ukol sa kalusugan ng dating Pangulo. Inamon niya ang embahada na ilabas ang buong ulat hinggil yan sa nasabing pagbisita. Samantala, kabilang ang Pilipinas sa mga bansang makikinabang sa bagong $55 million o humigit kumulang 3.2 billion pesos na pondo mula sa Estados Unidos para palakasin ang seguridad sa karagatan sa Indo-Pacific region ayon sa United States Department of State. Layo ng pondo na tulungan ang mga bansa kabilang ang Vietnam, Indonesia, Malaysia, Pacific Islands at ilang South Asian nations na mapahusay ang maritime law enforcement laban sa illegal fishing, trafficking, operations at iba pang bawal na aktibidad sa dagat. Inanunsyo ang lokasyon sa Ministerial Meeting on Reinforcement Cooperation to achieve a secure and stable maritime domain sa sidelines ng 80th United Nations General Assembly sa New York nitong Setyembre 24. Sa naturang pulong, nanawagan si Department of Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro na pairali ng international law at kooperasyon sa karagatan. Samantala, iginiit ni United States Secretary Marco Rubio ang pangangailangan ng kolektibong aksyon para labanan ng expansive at unlawful maritime claims ng China sa West Philippine Sea. Mahigit 40 bansa naman ang lumahok sa pagpupulong na co-hosted ng United States kasama ang Pilipinas, Australia, Japan, United Kingdom at iba pa. Sa ibang mga balita, tiniyak ko ng House of Representatives na maayos ang 12.3 billion pesos na kakulangan ng mga state universities and colleges para sa pagpapatupad ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act bago mag-2026. Sa plenaryo mga kabombo, ukol sa panukalang pambansang budget para sa 2026, sinabi nitong si Nueva Ecija 1st District Representative Micaela Swansing, ang nagsisilbing chairperson ng House Committee on Appropriations, na maglalabas ang Commission on Higher Education ng 7.82 million o billion pesos mula sa Higher Education Development Fund. Yan po'y bilang bahagi ng solusyon. Anya, ang natitirang 4.49 billion pesos ay ipupundo ng Kongreso sa ilalim yan ng General Appropriations Law. Ipinaliwanag din ni Swansing na ang special provision na mag-uutos sa Commission on Higher Education na ilabas ang pondo mula sa Higher Education Development Fund
kasama ang dagdag na pondo mula sa lehislatura ay formal na ilalakip sa period of amendments ng budget deliberation. Dagdag pa rito, iginiit ni Deputy Speaker Janet Garin na namuno sa sesyon ang kahalagahan ng pagsama ng mga probisyong ito. Yan po'y upang maging malinaw ang pagkukuhanan ng mga pondo at matiyak na hindi po maantala ang implementasyon ng Free Tertiary Education Law. Mga Bombot Star Nation, dumako muna tayo sa mga report na tinutukan ng ating provincial stations. Nasa 40 mga barangay sa Iloilo City, lubog na sa baha. 2 drowning incidents na itala naman sa lalawigan dahil dito sa Bagyo Opong. May mga report dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Umabot na sa mayigit 40 mga barangay sa Iloilo City ang lubog sa tubig baha dahil sa pagulan na epekto ng Bagyo Opong. Ito ay base sa latest monitoring ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nasa 462 naman ang mga evacuation centers ang binuksan para mag-accommodate ng mga evacuee sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Sa lalawigan naman ng Iloilo may naitala ng 2 drowning incidents, isa sa Miagao at isa sa Carles. Pinaalalahanan naman ang mga lugar na prone sa landslide na maging alerto o magsagawa na ng preemptive evacuation. Narito si retired Colonel Cornelio Salinas, ang pinuno ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. They are being hit within 24 hours. They will be hit very vulnerable. Ang impact ni Bagyong Opong, ang epekto is pagbaha, landslide, storm surge. Sa tubungan ang possibility ng rain-induced landslide. Ang hazard mapping ni tubungan is more siya sa landslide. Because of more rainfall volume, may posibilidad nga may landslide. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa may bahagi ng Bicol Region, mga kamumbo. Ang lalawigan po ng Masbate, napuruhan sa pananalasan ng Bagyong Opong. Nagpapatuloy po ngayon ang ginagawang clearing operations. Ang report mula po sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Nagpapatuloy ang assessment ng Masbate Police Provincial Office sa pinsala at epektong iniwan sa kanila matapos ang pananalasa ng Bagyong Opong. Ayon kay Masbate Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Jefferson Araujo sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na ang mga lugar ng mainland Masbate at Ticao Islands ang napuruan ng gusto ng malakas na hangin na nagsimula kaninang madaling araw. Inihanda na nila ang mga heavy equipment at iba pang kagamitan para sa paglilinis ng mga debris na nagkalat at nakaharang sa mga kalsada at nangangailangan ng malaking bilang ng tauhan para sa isinasagawang clearing operation. Karamihan kasi umano sa mga kalsada ngayon sa Masbate ay nanatiling hindi madaanan dahil sa mga natumbang poste, mga nagkalat na sanga ng puno at natumbang mga linya ng kuryente at iba pang uri ng debris. Sa kasalukuyan, sinabi ni Araujo na nagpapatuloy na ang kanilang clearing operation sa lalawigan ng Masbate. Mga madadaan ng daan, hindi pa kami nakakalayo, nadaan yung mga nakahambalang kahoy. Ngayon sa mga pag-clearing, ang instruction na rin ako sa mga people police na kung pwede na lumabas at tumulong sila sa pag-clear ng mga kalsada para makadaan yung mga basic goods na dapat galing sa ating mga kabisayan. Sa tingin ko, malaki-laki po yung damage talaga ng Marate kasi talagang malakas po yung hangin. Mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Diyan naman sa bahagi ng Central Visayas, halos 900 pasahero na stranded sa mga daungan sa Central Visayas dahil sa Bagyong Opong. May mga report dyan ng Bombo Radyo Cebu. Patuloy na nakakaapekto sa Central Visayas ang tindi ng Bagyong Opong na naglalagay sa lalawigan ng Cebu sa ilalim ng Signal No. 1 ngayong araw na Biyernes, Setyembre 26, 2025. Batay sa tala ng Philippine Coast Guard District Central Visayas mula sa alas 4 hanggang alas 8 ng umaga ngayong araw, umabot na sa 850 ka mga pasahero ang na-stranded sa iba't ibang pantalan sa nasabing rehiyon. Pero hindi lang pasahero ang apektado dahil stranded din ang 363 ka mga rolling cargoes, 58 ka mga barko at 7 motorbangka. Hinimok ng PCG ang publiko na sumunod sa lahat ng alituntunin at babala na inilabas ng otoridad upang maiwasan ang panganib sa kadagatan. Samantala, nakaalerto rin ang Coast Guard Substation Purok Camotes matapos makatanggap ng ulat
ng pagkawala ng mangingisda na kinilalang si Eric Tindog, 35 anyos, residente ng sitio Ginkanan, Barangay Kangkagan sa Purok, Camotes. Si Tindog umano ay nangingisda gamit ang paddle boat pasado alas 5 ng umaga sa kabila ng mga naunahing mga babala hinggil sa banta ng bagyong Opong, ngunit sa ngayon natagpuan na itong palutang-lutang sa kadagatan ng sabing barangay at inalampa ng Bombo News Team ang kanyang kalagayan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu, sinabi ni Lieutenant Junior Grade Abel Jan Lumboy ng PCG Central Visayas na naglabas na ng advisory ang Coast Guard sa Camotes para pigilan ang lahat ng mangingisda maglayag sa dagat habang nagpatuloy ang banta ng bagyo. Gayunpaman, may mga katulad rin ni Tindog na nakipagsapalaran pa rin sa pangingisda. Nagbabala rin si Lieutenant Junior Grade Lumboy sa seryoso at mapanganib na sitwasyon at binigyang diin ang kahalagahan ng pagsunod sa mga babala ng Philippine Coast Guard. Coast Guard Station Camotes natin, sir. So as of now, either 900 or 9 a.m., ito lang yung incident na na-receive namin within the Central Visayas po. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ito si Bombo Rexmon Cortez Omega. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Dako tayo dyan sa may Rojas area mga kabombo, libo-libo mga residente na natili pa rin sa evacuation center sa May Capiz matapos na isa ilalim ito sa signal number 3. May live report ang Bombo Radio Rojas. Libo-libong residente sa Rojas City at ibang bahagi ng Capiz ang nanatili sa ngayon sa evacuation center matapos itaas sa signal number 3 ang babala para sa bagyong Opong. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sinabi ni Attorney Mayor Ronnie Dadibas na suspendido ang klase at trabaho ngayong Biyernes, Setyembre 26. Ito ay alinsunod sinilabas na executive order. Itinaas din ang lahat ng tanggapan ng pamalang lungsod na huwag muna pumasok para sa kaligtasan ng mga empleyado. Tiniyak ng alkalde na handa ang pamalang lungsod kasama ang mga emergency responder na agad rumisponde sa apektadong mamamayan. Nasa standby na ang mga tanggapan para maghatid ng tulong at nakahandang family food packs para ipamahagi sa mga pamilyang nasa evacuation centers. May nakatalaga rin na medical team para magbigay ng serbisyong medikal at libreng gamot, lalo na sa mga barangay na matinding tatamaan ng bagyo. Pinaaalahanan din ng alkalde ang residente ng manatiling alerto at ligtas kung saan ingatan ang kalusugan at iwasang lumusong sa tubig baha. Nakahanda rin ang lahat ng evacuation centers sa lungsod at nakapwesto na ang mga transport equipment ng Emergency Operations Center para sa posibleng preventive evacuation kung kinakailangan. Ating pakinggan ng panayam kay Mayor Attorney Ronnie Dadibas. May ikot tayo at nakita naman natin na may mga cases sa mga bahay o may mga lugar na natumba yung kahoy at saka yung mga lugar may konting baha at saka may nangyari rin report na yung landslide na konti sa likod ng bahay. So these are iniikot natin at saka matugunan kaagad yung marespondihan natin. Paalala ko lang sa lahat na mag-ingat at saka mag-report kaagad sa ating Roa City Disaster Risk Reduction Office para malaman natin lahat ng mga ahensya, composite team andun para magresponde at saka para malaman natin. So inihikayat ko lahat ang barangay na gumalaw at magresponde, tumawag sa ating Sidaremo para tayo makaresponde kaagad. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas. Bombo Genesis. Okay. Present situation ngayon dyan sa bahagi ng Rojas area. And kamusta rin yung pagpasok ng mga relief supplies? Yung sitwasyon natin dito, Bombo Genesis, direkta dito sa evacuation center ng Barangay Baybay, Rojas City, kung saan patuloy ang pagbibigay at pamamahagi ng ilang mga opisyal ng aming Rojas City government para sa mga apektadong residente dito sa aming barangay at hindi
pagbibigay ng tulong hindi lang na dito sa ilang mga barangay sa Rojas City, dito rin sa ilang mga kabanuhanan dito sa probinsya ng Capiz, Bombo Genesis. Hindi naman nagkukulang so far ang supplies. Yung supply, Bombo Genesis, bastante para sa mga residente na apektado ng Bagyong Opong at rating din ang tulong ng aming Rojas City government dito sa mga residente Bombo Genesis at hindi nito makikita ang hikbi ng ating mga residente dito sa Rojas City dahil patuloy ang tulong na ibinibigay dito sa aming syudad Bombo Genesis. Sige. Ingat tayo, Makiki-update pa rin kami sa mga susunod na mga oras. Ingat kayo dyan. Mula rito sa impilan ng Bombo Radio Rojas, ito si Bombo sa May Batinsila. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Ito naman mga volcanic materials mula sa Bulkang Canlaon muling umapaw sa daan sa La Castellana, Negros Occidental. Ang evacuation efforts nagkaroon ng aberya. May mga report ang Bombo Radio Bacolod. Nagkaroon ng kaunting aberya sa isinagawang evacuation effort sa sitio Tamburong, Barangay Biak na Bato, La Castellana, Negros Occidental sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay La Castellana Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Head John D. Asis. Nagumpisa ang pagtaas ng tubig alas 2 kaninang madaling araw dahil sa malakas na buhos ng ulan. Alas 8 ngayong umaga umapaw ng Ibid Creek na nagpabaha sa ilang kabahayan sa lugar. Matatandaan na may ongoing clearing operation sa Ibid Creek na naging patag na dahil sa pagtambak ng mga volcanic materials. Sa kabila nito, muling natipo ng volcanic materials na pinaghalong buhangin, putik at maliliit na bato kaya mabilis na umaapaw ang sapa. Alas 4 hanggang alas 5 kaninang madaling araw. Balak sana na ilipat ang mga apektado sa Barangay Evacuation Center, ngunit hindi natuloy dahil hindi madaanan ng Tamburong Bridge. Ayon kay Diases, aabot sa 60 metros ang road debris na nangangailangan ng heavy equipment sa clearing upang muling madaanan. Pansamantala namang pinanatili ang mga evacuees sa bahay ng isa sa mga barangay kagawad bilang temporary shelter. Payag ni Diasis na agad namang ililipat sa Barangay Evacuation Center ang mga nag-evacuate kung maaari nang madaanan ang tulay. Nung early morning, as per reported ng barangay, nag-request kami sa may barangay DRM ng Biak na Bato to preemptive evac na yung mga families na within the threat on Lahar, especially sa Purok Tamburong, going inside the designated na evacuation center. Pero naon siya kasi hindi sila makadaan. Yun yung may road debris na we're in approximately nasa 50 meters ang length. Fine grain materials na yung nasa deposition ng sediment sa road. Mula rito sa La Castellana, Negros Occidental, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Habang nagpapatuloy pa rin mga kabombo ang pagtutuko natin dito po sa epekto ng bagyong Upong, lalo ho dyan sa may bahagi ng Visayas area. Tuloy-tuloy lang po kayong magsubaybay sa ating po mga provincial station dahil from time to time maglalabas po tayo ng mga reports, mga updated news and information para rin po sa kalaman na rin po ng ating mga kababayan. Sa Visayas, mga kabombo, pwede po niyo subaybayan ang mga provincial station natin dyan. Gamit po yung kanilang sariling social media pages. Maliban of course dun sa ating mga transistor radio. Sa Iloilo Province at mga katabing probinsya, nariyan pong Bombo Radio Iloilo at ang Star FM Iloilo, ang ating pong news, music and entertainment station dyan. Ganon din po sa may bahagi ng Negros area. Nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya ng Cebu at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa Rojas area naman, nariyan din po ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Para sa mga taga-riyan sa may bahagi ng Aklan Province, nariyan po ang Bombo Radio Kalibo, habang sa mga taga-riyan sa may Leyte, isa po sa mga dinaanan po ng Bagyong Opong, nariyan po mga kabombo, pwede po niyo subaybayan ang Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature,
We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Ano para sa ating Christmas countdown, we only have 90 days before Christmas Day. Bago ho tayo tuloy magtapos mga kaumbo sa atin pong newscast, ngayon pong pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, update po tayo sa ilang mga development dyan sa bahagi ng Department of Justice. Nariyan si Bombo Grant Hilario. Bombo Grant, kamusta dyan? Bombo Genesis, ilabas na ngayong araw ng Department of Justice ang opisyal na listahan ng mga inirekomendang makasuhan ng National Bureau of Investigation. Ayon sa Department of Justice, alinsunod at basin nila ito sa matibay na sinumpang salaysay na mula sa mga nakalap at ipinadala sa kaguran. Nangunguna rito, Bombo Genesis, ito yung mga pangalan na nabanggit sa listahan ng Department of Justice na pinakakasuhan ng NBI. Narito unang-una sa listahan, si ako Bicol Party List Representative Elizalde Saldico, Senator Francis Joseph Chis Escudero, Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada, si Beng Ramos, Nina, Undersecretary Mary Cahayon Uy, Mr. Maynard Ngu, former Senator Ramon Bong Revilla, Miss Carlene I. Villa, Undersecretary Roberto R. Bernardo, for si former District Engineer Henry Alcantara, si Carlo Rivera at iba pa. Sa kabuuan, Bombo Genesis, itong mga pinakakasuhan o opisyal na pinakakasuhan ng National Bureau of Investigation ay umabot sa bilang na 21 ang natukoy dito sa ipinadalang opisyal na pahayag ng Department of Justice sa pamamagitan ni Assistant Secretary Nico Clavano. Dito binigyan din ng Department of Justice ng rekomendasyong ito ay nagpapakita na walang sisunuin o no one is above the law. Bombo Genesis. Anong officially yung reklamo, yung kaso na isasampalaban sa kanila? Bombo Genesis, dito sa opisyal na pahayag na ibinahagi sa atin ni Assistant Secretary Nico Clavano ay wala ditong nabanggit kung ano yung mismong tinutukoy na kaso o reklamong isasampa. Ngunit kung maaalala natin na kamakailan, nabanggit ni Justice Secretary Remulla ng rekomendasyong ito ay para sa reklamong isampa yung malversation of public funds at yung indirect bribery kaugnay sa umunoy korupsyon ng pagiging sangkot ng mga ito sa maanumalyang flood control projects. Sa katunayan, Bombo Genesis, may dagdag ko na lamang din kasabay ng pag-alis ni Sara Diskaya ay dumating naman itong si former Department of Public Works and Highways Henry Alcantara itong dito sa Department of Justice. Inaasahan na muling mapag-uusapan dito patungkol sa Witness Protection Program o yung pagtestigo nito ni Alcantara sa Department of Justice. Bombo Genesis. So malversation in other cases, yung isasampa kung sakasakali. Kaunting perspective lamang kasi kahapon lamang nabanggit itong pangalan nitong si Maynard Ngu. Pero doon sa nabanggit mo kaninang pangalan, meron siya, bahagi siya doon sa listahan na kakasuhan. Kahapon lamang ito na ilabas yung pangalan niya. Yes, Bombo Genesis. Base sa Department of Justice, itong mga napabilang na pangalan ay base sa mga sinumpang salaysay ni na Engineer Alcantara, Engineer Bryce Hernandez, Engineer JP Mendoza at ni former Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo. Bombo Genesis. Mabilis yung pag-analisa ng National Bureau of Investigation dun sa naging salaysay nitong si Bernardo kahapon. Sige, maraming salamat, Bombo Grant. From time to time, update pa rin tayo dyan sa may Department of Justice. Ingat ka dyan. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bombo Breaking News!
Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay at pagkikinig mga kamamo dahil maliban ho dito sa bagyo na atin pong binabantayan at tinutugayan ngayong araw na ito ay nariyan din po yung ilang makaganapan dyan sa may Department of Justice. Kaugnay pa rin po ito doon sa nagpapatuloy na investigasyon sa malawakang anomalya o itong skandalo na bumabalot sa mga flood control project at iba pang mga public infrastructure project sa ating bansa. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalikan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa Udtor. Nagapangalagad ng bomboanay sa Udto sa Gyapon. Kompany mo Bombo Chama Blanco Hover, Setyembre 26, tuig 2025, Biyernes kita karon sining adlaw. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man 90 dias na lang kag Pasko na. Sa madalagkuan kag mga nagapauna sining mga balita, mga evacuees posible pa madugangan sa bahin karon sa probinsya sa Iloilo. Pila ka mga dalanon ang hindi na maagyan pa. Katulad na gilamang sa area sa Miagaw ang Uyungan Bridge sa aton sinima Kabombo. Hindi naman sini maagyan sa sining mga tinyon, madamo sini sa mga kabombo naton ang na-stranded. Check ta na karon ang latest dira mga biyan sa aton man sini pre niya nga pagpangalagad. Biyahe sang Van Iloilo Antique padayon sa gihapon apisar sa norte nga bahin. Naka-eksperyensya sang mudslide kag landslide. May mga na-stranded man dito. Pero I think with this development karon sa may area sa Miagaw bla, sa may Uyungan, di laban-laban sini Banwada o hindi gini madayon kay isa sa mga lagyan padulong iya sa probinsya sa Antique. Amo nang Uyungan Bridge sa aton sini nga mga kabombo sa pihak sini nga bahin dugang pa nga mga balita kag impormasyon. City Social Welfare Development Office nakahatag na sa inisyal nga bulig sa mga evacuees sa bahin naman iya sa syudad sa Iloilo. Check taman na karon sa aton sini nga pagpangalagad as per information may isa ka sakayan nga may karga sa simento nga nagasarurot sa Iloilo Guimaras Strait. Latest man nga update karon sa may norte nga bahin sa probinsya sa Iloilo, particularmente sa area sa Carles. Aton man sining kumustahon. Amo ni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bombohanay sa Udto. Check ko naman this time si Bombo Jomar Villa, madamo sa development karon ang nagklenabo na monitor sang PDRRMO sa ila siniyang Operation Center. Kagapadayon pa ang pagsaka sa numero sa mga apektado sining epekto ni Bagyo Opong. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Yes, no, Bombo Jomar ginalantaw nga posible madugangan pa ang evacuate, no? Ako na ginatawag sining preemptive evacuation sa may probinsya sa Iloilo. Based diri sa latest nga data ang gina-provide diri sa Operation Center diri sa Iloilo Province, nagdangat na sa 2,000, no? Akong 2,031 ka mga individual ang gina-pang-evacuate. Sa din 623 ka pamilya nagikan sa 32 ka mga barangay sa anom ka mga kabanuhanan sa may probinsya sang Iloilo, no? So ang mga kabanuhanan amo masunod ang Limeri, Estancia, Carles, Batad, San Dionisio kag Banwa, sang Tubungan, Iloilo. So ning anom ka barangay ang may mga na-record na karon nga may mga ginpang evacuate. Anong ka Banwa?
Banwa, no, sa corrected. Ang naging pang-evacuate bangod sa epekto karon sa bagyo nga si Upong, Bumbutsam. Sunod diri kay retired Police Colonel Cornelio Salinas, ang head sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang sa may Banwa sa Tubungan, may ginpang evacuate bangod nga ti ang iban sa ni malapit sa sa bukid nga may ara sa posibilidad nga makitaan sa landslide. And the rest, ang area sang Tubungan, hambal ni Colonel Salinas, prone sa mudslide kag landslide mo Jomar mo? Yes, kay Timor sa mga nabukid sining porsyon, no? Ang and the rest siniti kun natawon naton mga municipalities, no? Coastal municipalities. So ginpang evacuate niya sila bangod sa sining nakitaan sining epekto man, no, sa makusog sining hangin kag nagresulta karon sa ning dagko sining mga balod, no. So patigayon ang preemptive evacuation sa 5 ka mga coastal municipalities sa may probinsya sang Iloilo based diri sa report sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. So gidalantaw nga posible nga madugangan pa sa sining padayon sining nga mabatyagan nga pag-ulan diri karon sa may bahin sa probinsya sang Iloilo, Bumbutsam. So sa Subong may mga nagasinulod sa gihapon sila nga mga report address sa may operation center tuhoy sa status karon sang pila sini ka mga kabanuhan. Pero antes sa pastarta ipabati tablanay ang kabahin sa pahayag ni Police Colonel Salinas ang head sang PDR RMO. May anom kita kabanwa nga nag preemptive evacuations amo ni ang Tubungan, San Dionisio, Batad, Carles, Limerick kag Estancia wherein sa 32 ka barangays ni sa anong kabanwa. Tapos ang number of families affected is 623 kag ang number of persons or individuals is 2,031 out of this sa anong kabanwa kag 32 barangays. It's good nga ginasunod gid sang aton pumuruyo ang preemptive evacuation advisory sang aton mga MDR RIMOS para malikawan naton, no, nga may mga fatalities kita or injuries kita because of bagyong Upong. Ano ni sila mga coastal area sa ang ilang pamanay, sir, or hindi man? Sa Tubungan naton is landlocked ni siya because of landslides kaya nga nag preemptive evacuation sila yung kasi sa Barangay Bulok is ara na dang early warning system on landslides naton. So na-detect nila nga may movements ang kalupaan naton. San Dionisio, Batad, Carles, and Estancia, coastal towns naton ini. Kag sa Limerick naton is landlocked ini siya. Pero may pagbaha diri sa sininga area. So that's the reason why nga nag-preemptive evacuation sila. So sa evacuation center, so anong sini ang LGU lang anay ang ma-provide sir sa kinahanglanon? Yes, so mga LGU lang anay mag-provide sang mga welfare goods, food and non-food items. Then thereafter, pag kinulang na sila, mag-request lang diri sila sa Iloilo Provincial Government. Hasta saan mo sila, sir? Depende siguro. By tomorrow, mag-exit na ining bagyong Upong. No? By noon time, mag-exit na ini siya. So there is a probability nga magbalik naman ini sila sa ilang mga balay ang from the evacuation center. Ginalanta mo posible madugangan pa ni sir? Posible kay ti balaan man naton nga buwas pa siya mag-exit mo, no? Lantawon naton kun amo ni oras the same rainfall warning advisory kita kun orange and red gyapon. So ara gyapon ang pwersa sang pag-ulan brought about by southwest monsoon kag pwersa ni bagyong Upong. Subong ara kita sa category red? Ang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction Management Office is on red alert status. Ang botang balon sina activated ang amon ng Emergency Operation Center, ang mga response cluster naton nga mga national agencies ari di sila so that nga sila mismo makakita kung anong dapat nila nga pagagamiton nga pwersa. May rainfall warning, no? Kita dire. Yes, so it's either orange or red. So pag red na ina siya, delikado na ina siya kay may dako nga tsansang may pagbaha. For now, pasalamat kita nga ang track niya sang bagyo hindi man na sintruhan si Iloilo Province or Panay Island, but still the same bangod sa kalapad sang iya rain band which is 450 kilometers. Amo na nalabot kita dire. Bisan nga ang eye of the storm dito sa babaw sang Bicol region kag Southern Iloilo. Rain band palibot. Pero ang eye of the storm dito sa babaw sang Southern Luzon, Bicol region area kag
Si retired police colonel Cornel Salinas ang head sang PDR Arimo Pumbuchamp, no. So based din sa status kung naton sa ligang tawon may mga taytay, no, nga gina-report diri nga hindi sinimagyan. Ang based din sa data as of 8 AM kaina ang tumagbok bridge sa Badno sa Miagaw ang hindi sinimagyan. Ang barangay o kung sa Igsoligi bridge sa may Banwaman sa Miagaw ang hindi man sinima agyan, no, as of 8 AM. So ang report sini from time to time gina-update ini kung may mga latest sining development na maka-receive diri karon sa may PDR mo Operation Center adri sa may distrito sang Lapas. I-check tabi ang iban sini karon diri na information diri sa aton kay may mga additional report, no, on related incident nga na monitor diri ang probinsya sang Iloilo sa may bahin karon, no, sang pila sini ka mga kabarangayan sa may Barosbos Carles may na-report sini nga nalumos alas 12:35 subong siningod to sa may barangay Likuan Barutak Mebo ang baha na record lumaba kuno suhod. Sa may Fishport, sa may Banwa sa Miagaw, may nasa puan nga ginapatihan na lumos, no, nga isa ka individual. Diri Bumbutsam sa may Agutayan, Santa Barbara, may na-record man diri nga isa ka individual ang naglumpat, no, sa may barangay Agutayan Bridge. Sa Banwa karon sang Sara, again paidalom na siya sa red alert status. Based diri sa report ang sa may Durungan Tigbawan may may gindala sa evacuation center bangod man sa pagbaha piligada ang Tigbawan dugin baha man sa lada. Sa may Monte Magapahaniway may force evacuation sa mga pumuluyo. Sa may Terpeche Uton may nakapsize sini nga bangka halin sa gimbal nga nakita, no. Ang sa may Banwa sa Leon may pang evacuate man possibility sa kahangawa sa landslide o kung landslide matabo kag pila sini ka barangay nga na-record diri sa may Buray, Uton, San Antonio kag Banwa sa Lambunaw ang may na-record sini nga pagbaha kag pila sini ka mga dalanon ang hindi maagyan, no, bangod nga natumbahan karon sang kahoy Bumbutsam dira sa may area sa barangay Damuong, Banwa sang Haniway, Iloilo. Sa may istansya muning may na-record silang pagbaha sa barangay Bubon, Banate, may ara man sang pagbaha sa dalan based din sa assessment hindi pa magyan, no, ang area karon sa barangay Bubon, Banwa sang Banate, Iloilo. So muning report, no, ang na-report ako na nabaton diri karon sang pidari mo naton based diri sa monitoring may kantanan karon sa sining ma-experiencehan, no, nga pag-igo diri karon ni Bagyong Upong diri sa may bahin sang probinsya sa Iloilo, no, mo ni ang northern part mo ni gidalantaw sining nga may ara karon sini nga pabatsagan naton nga kinalauman pa bala mo Jomar sandig dira sa ila sining satellite data monitoring ginalauman pa nga madamo pa or mangin madamol pa ang volume sang ulan nga magatupa hasta iya nga maggwa si Bagyo Upong sa Philippine Area of Responsibility. So ang gidalantaw sini kon maghinay siya ang dalagan posible nga damo pagid, no, ang ulan sini nga madala. Pero kung lang tawon sini diri ang base sa satellite monitoring diri na ni siya sa may babaw amo to ang balikan na Salinas. Although nga hindi kita apektado gid diri sang ginatawag sini nga sentro bangod sa Kalapadon, no, sa sini nga rain band. Amo na nga mabatyagan naton ang maulanon sini nga panyempo. So far kung lang tawon ara na ni siya, no, sa may babaw nga porsyon asang panay, no, pero ti bangod sa rain band to na mention maka-experience gihapon sa pagulan-ulan ang probinsya sa Iloilo, Bumbutsam. So mo nang monitoring diri karon
kay ang operation center sa Pidarimo nag-conduct diho sang meeting no upod sini ang pinaka-ahensya sa gobyerno naton, ang Philippine Coast Guard, ang Bureau of Fire Protection, pila sini ka mga ahensya no sa idalon karon sang PDRMO, ang DICT kina diri man nag-provide sila sang connection bumbusan para at least kung may mga report no ng mga incident abi sa mga kaprobinsyahanan madasig nga makapalabot sang mensahe ang kapila sini magbanuhanan diri sa may area karon sang operation center kung ano pa sini mga posibilidades sini nga paghatag man sang responde sa sining mga kabanuhanan nga may ara sang reported sining incident kadungan sa pag-igo karon sang bagyo sining Opong diri sa may area karon sang probinsya sang Iloilo, Bumutsam. So punang latest no diri karon sa may area sang operation center. So from time to time gina-check tadi ang pinaka-latest sining mga information kag mga report no nga mapalabot diri karon sa operation center. Hindi bala mo po, Jomar, dahil lang, ang ining sitwasyon sa may banwasang Miagaw, di bala may taytay na nga ginakonstruct na sa babaw? Ti ano na do, nagligad to, sang may bagyo man nga nag-epekto di sa ton. Ano man, ano sistema, huwag yapon ni mahumaan, huwag yapon matapos na Amo gani kay ang pagkabalota dira sila nagagis dalo mo. Sa dalom sa nagagis. So, hindi subong to iya makalabay, bisan truck ka man, bisan series ka man, kay nag-awas, nag-overflow. Ang sa dalom ng lagyan, makita nyo subong, may backhoe gani nga nag-agi, oh. Ano ni ang taytay na daw, ay gyapon mahumane, pagkabalota do still bridge blananda. Hindi ang taytay niya sa babaw, Gido? Ano nang pagyon da? Tao lang? Tao kag karusa? I-check ang additional information sini ko anong status sina. Bamutsam kay batandaan ta do liga tuig pa namo. Amo gani ipamangkot ka kay isa ikaw sa mga nakapaluap dito anay, di ba? Kay isang nagligad tuig do ongoing repair na mo nang hindi pwede mag-slakyan tabo lang. Di pilagi niya ka tuig ang repair pulo? So, kasi kung kuring lang to pwede makaagi sa babaw sining taytay na sa uyungan no kag maghambal nga meow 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 base amo lang na pwede kaagi to? So, kaya ato ang concern lang safety kag ang transportation sa pamuluyo hindi bala mahulaan pambutsam kay tikon lang tawon ta dako damo sa mga dalan nga do hindi magyan karo sa may southern part no ti angay sini may mga pagdalom karon sa mga magyan ako no bagyan ng ang uyungan overflow magyan na naghubas sige man ng tubig matama tatugagi ang ang mga salakyan sa dalom. Tigaling mo lang na medyo matamat lang kay di mas na pwede ka din naguso to Bumbo Jomar. May mga lugar gid man okay na gin report nga hindi magyan. Nagnubo-nubo na giman ang tubig ining pangita ta dabla engineer halin ni sa Miagaw Municipal Police Station as of 1:10 PM. Way lamang dugay. Pasabol na sa aton sining mga kabumbo so pwede na to kaagi ang magi dira baw may mga drug call. May mga lagko kaling nga truck ni song galagi da Bumbo Jomar Di basi ning taytay ni sa babaw basi kapid ni ka ungka flyover blind di pwede magyan kad lagko nga truck. Kay basi marusdak. Basi musna. Ati amusna kon kod di nila pagyanti basi ko do ginalimit kay mas kabugaton sinada. Kuring lang to pagyon tay. Nga nagalabay sa may ibabaw.
Abumbutsam, no? So muna kay diri sa record doy na butang di uyungan no ang tumagbok kag igsuligi do mo na ang na report sa diring hindi sini maagyan Bumbutsam no sa aton sa di ka banga kabombo pero time to time naga-coordinate kita sinide sa pidari mo kay ti ang mga report kina-consolidate ini nila at gina-plastad diri sa mga detalye sini no kundi nga mga lugar pagid ang may mga additional sini nga mga na-record asang sining pag landslide o konserva sining mga dalan nga hindi sini magyan sa may bahin sa may probinsya sa Iloilo Bumbutsam. All right. So manang latest na no from time to time basi makasulod kita na maliwat no sa kung anong mga development diri karon sa area sa operation center sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining latest update diri. Kuhita lang ko diri Bombo Jomar no kung may mga development dira karon direktamente sa bahin sang PDRRMO bangod man yati ang storm signal nagapabilin to sa pila ka mga kabanwahanan karon. Sa aton sining mga kabombo. Sa liwat klaruhon ta sandig diri sa nakuha naton impormasyon from Miagao Municipal Police Station as of 1:10 PM pwede na maagyan ang uyungan na overflow sa Dalom galing tiya mula na medyo amat-amat kag hinay-hinay lang sa aton sining mga kabombo. Pagbalik nato na banwa dugang pagin sining mga balita kag impormasyon. Check ta naman di kagina ginkantuan taman ang mga terminal bala nga nagapadulong sa norte nga area sa probinsya sa Iloilo. Kag kumustahon taman ang syudad sa Iloilo as of 1:20 PM abe. Kay initially nakahatag na sila kuno sang ayuda mo sa mga evacuees. Balikan tayo ni matapos ang pilang kaimportante nga mga panumdum oras. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 21 to 27, 2025. They are the last, but surely not the least. Ang Rock Station Band has been calendared nga maghatag sa inyo sa isa ka exciting kag entertaining musical show sa siningang weekend. Sa concert at the plaza,
Coming your way on September 27, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga plaswala de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban, ang igaparapol sa masuki sang plaswala de Iloilo. Sa September 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa ngaga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plaswala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plaswala Dos. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sa Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na rin sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto sa gihapon ko mo bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo. Check naman ang balita ni Bombo Brian Gonzales. Mga areas kagina nga gin panglibot man ni Bombo Brian, lakip na sila diri ginchekyar naton ang biyahe sang van pa dulong sa norte nga bahin, Iloilo Antique. Kumusta unta Bombo Brian sa report? Please go ahead. Tatlo pa lang ka unit sang pampasero nga salakyan Bobochamp ang nagbiyahe sa ruta sang San Jose kag Tibalom subong nga aga halin sa Iloilo, particularmente sa Maymohon Terminal, bangod sang padayon nga pagbantay sa level sang tubig sa mga kadalanan kag lakat sang panahon dala sang bagyong Opong. Samtang sa may na norte nga bahin naman o kunad sa Maya Tagpak Terminal, padayon man ang pagbiyahe sang aton na mga unit mga bus naton kag as well as sa mga van. Sa norte nga bahin sang Antique Bombochamp, isa ka series bus ang na-stranded na bangod sa baha kag mudslide, particularmente sa barangay Iga Barawan, Patnongon Antique, gani sa dira nga bahin na wala sing o kon wala sang may makasulod nang nagabiyahe kag temporaryong wala sang may pakadto dira no nga biyahe halin diri sa Maya Mohon Terminal. Kag isa man ka mudslide ang nagluntad sa may barangay Bakalan, Sebaste Antique, kung sa di may mga pasahero man nga na-stranded matapos magtaas ang tubig sa pila ka parte man sang kadalanan. Ginapadayon man sa mga otoridad ang monitoring kag pagresponde sa sitwasyon agud man siguro ang kaluwasan sa mga pasahero kaangay sini Bombochamp sa uyungan sa may miag-awa tabok sa Maya San Joaquin kung sa diin hindi maagyan temporaryo ining nasambit nga uyungan na bridge
ko na kay overflow tungod nagtaas ang level sang tubig ini tungod man sa pagsupot sang mga kahoy sa alagyan sang tubig. Pero yari may na-interview kita si alias Oming sa ka-dispatcher sa Maymohon Terminal, pamatian nato ng iyang pahayag. Sir, ang inyong biyahe halin diri sa Iloilo pa Antique, sir? Sa Subong, ang mga pasahero daw wala pagawagan, no? Kay siyempre bagyo bay. Oo. Sir, ano pilap lang subong ang or ikapila na kamo nga mag-trip, sir, subong? Ang sa amon sa San Jose Sibalom, bali 3 pa lang. Kayang 3 ka unit. Ang sa norte wala gid kay stranded ang biyahe, kayang sa Patnongon to landslide to Subong. Oo. Hindi magyan. Pero ang magyan lang yasang San Jose kagang Sibalom. Pero ang ginalantaw namon nga ang sa Uyungan basi magano ang tubig. Kag sa Amtek, Kalalamtek. Amo na ang sir. Oh, sir, paano niyo gina-monitor, sir, ang katason sa tubig or may naga-feed sa inyo nga information? Oo, ang gapakadto di kagaga pabalik bla. Ginaano namon ang ginamonitor namon mga driver kung pwede magyan o kung hindi. Oh. Sir, so far pila lang aton nga pasahero subong? Ang pasahero namon di 4 pa lang kay galod pa tuang sa Susistar. Oo. Bala mo bulos-bulos kami di sir mo. Punuan ni sir? Punuan 14 ano. Sir, siguro bilog nga adlaw gini ang pagulan kay malain gid ang tempo. Ano ni sige ang biyahe niyo sa gihapon? Oo. Kan nagaulan? So kung may pasahero sige gyapon total wala man ang sa miyag auto nga sa Uyungan nga dalong tubig hindi katabok. Pero kung hindi natato katabok wala ta mahimo. Ma-stop gid namong biyahe. Sir, kamusta ang income naton sa mga sining panyempo kumpara sa init? Mas nami gid sa init kay full swing gid ang pasahero mo sa Subong pigado gid Ato nabatingan na Bombo Champ ang pahayag sining isa ka dispatcher nga si alias Oming. Kaga-apisar mapigaw kung pigado may pila sa gihapon na ka mga salakyan kung padayon ng ilang pagbiyahe samtang may pasahero nga nagakinahanglan na sa transportasyon. Kagaton man nahibal-aning nga possible na ako na pwede na maagyan as of 1:10 PM ining Uyungan Bridge ko na sa Miagaw kung sa din nagsupot o nagtaas ining levels ng tubig. Ginapanumduman na sang lokal nga gobyerno ang tanan nga ang tanan nga nagabiyahe nga maghalong kag mag-monitor sang advisory sang panahon, Bombo Champ. All right. Kag sabahin naton diri bantayan ang mga balita para sa dugang impormasyon kag ina ang latest diri sa probinsya sang Iloilo kag sa isla sang Panay. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is the Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Brian Gonzalez sa imo siniiyang follow-up, latest update. Biyahe naman niya sang van, no? May pipila ka mga nagkala-stranded bangod gati ining tugaman sang malain sining tiyempo, no? Nga epekto ni Bagyo Opong. Standby sa aton sining mga kabumbo kay dugangan ta mga informasyon sa aton sining parayon man nga pagpangalagad subong diri sa aton sining palatuntunan. Balikan ta ang syudad sa Iloilo kay ang City Social Welfare Development Office nakatag na sang inisyal sining mga bulig sa mga evacuees. Kag subong man may nagdulugang dira nga mga impormasyon direktamente sa may Iloilo City Operation Center. Si Boboana nagtutok sa OPSEN para nga makabulig man kita monitor sa sining sitwasyon karon sa bahin sa palibot sa syudad sa Iloilo. May pila na diri ka mga nagkalatumba sining poste, no? Kag iban sining mga puno sa kahoy nagkalatumba tugaman sa malaing nga tiyempo mabaskog sining paghuyop sa hangin sa ulan iya manwati hindi amo sina ka munog but sa gyapon ang paghuyop sang hangin amo ning isa sa mga ginabantayan man sa karon sa aton siniya nga mga kabombo. Check naton ang mga impormasyon kag subong balita ni Bombo Hana Andaza direkta sa may Iloilo City Operation Center. Bombo Hana, please go ahead.
Kumbocham nagdugang mandiri ang numero sa mga barangay nga na-record diri sa Iloilo City Emergency Operation Center diri sa may City Disaster Risk Reduction and Management Office. Naglabot na ini sa 88 ka mga kabarangayan ang na-record nga nalubog sa tubig baha as of 1 p.m. sa Arevalo District. Mayara sang 3 ka mga barangay adasin sa gihapon ang Mohon Zone 1 and 2, Suok, kag Santa Cruz Zone 1 to 3. Ang lubog sa tubig baha sa City Proper District ang mayara man sa pinakamadamo o kung isa sa mga pinakamadamo man ng mga kabarangayan ang lubog sa tubig baha. Ang City Proper District ang 14 ka mga kabarangayan ang nagdugang diri sa nasambit naton kagina ang Zamora Milieza, Veterans Village, San Felix, Villa Anita, Kaga, Edgan Zone to Quezon and Isnart Street ang nagdugang sa record sa Operation Center. Sa Distrito Sangharo ang saliwat nga nagsaka sa 17 na ka mga kabarangayan ang gapangunan sa gihapon ang Kalubihan Creek nga mayara ang 37 to 40 inches kaga ginasundan man sa pila ka mga barangay ang Portero Zone 4 ang nagalabot man sa 13 to 15 inches kaga diri man sa may pagdugang nga mga nasambit nga barangay ang Simole Dasma, Sambag, Benedicto, Tabok Suba, kag Balantang Zone 5 and 6. Sa distrito sang Lapas, nagabot man sa 19 sa mga kabarangayan na ang lubog sa tubig baha, ang Divina Gracia, Lopez Haina Sur, kag ang nagdugang man ang Railway Market Area, Lopez Haina Norte, ang Tikod, Kaingin, San Isidro, ang bilog na nga area sang Lapas District sa San Isidro Lapas, San Nicolas, Zone 1 and 5. Ang may pinakamataas rin nga area nga nakita naton sa record sa CDRMO, amo man ang Banuyaw, ang old site and new site nga nagalabot man sa 8 to 12 inches sa may distrito sang La Paz. Sa Lapus District may 5, Don Esteban, Siniquay, Lobo, Lapus Norte, Sitio, Sapa, at Barrio Obrero Zone 1 to 6. Ang ila diri nga pinakataas man sa may Lapus District amo ang Lapus Norte, ang Sitio Sapa nga nagalabot sa 14 to 16 inches ang kadalumon sa tubig baha. Sa distrito sang Mandurriao may 16 na ka mga kabarangayan ang nalubog man sa tubig baha kag ang so far sa record sa CDRMO diri ang pinaka madalom diri man nga na-record ang Barangay Tabukan, Mandurriao nga nagalabot sa 15 to 20 inches ang baha sa amo nga area. And nagdugang man diri ang San Rafael, Block 10, Hibaw-an Norte, Zone 3, kag ang Bakhaw areas man. Diri sa may Molo District ang 14 na ka mga kabarangayan ang lubog man sa tubig baha. Ang Katilingban, Zone 1 nga may 3 to 5 inches ang pinaka madalom diri nga na-record amo ang North Avancenia Molo, ang Barangay Compound Alley, 13 inches na ang lubog man sa tubig baha. Diri sa ila nga effect sang southwest monsoon inagyan nga ipabagpog pa ni bagyong Opong as of record release ang City Social Welfare Development Office. Mayara na sang 185 ka mga apektado nga pamilya and diri may 4 na ka totally partially damaged houses, stranded individuals diri sa may Parola Wharf nga may 44, ang Philippine Ports Authority Port San Pedro 211, kag 126 Lapus Wharf from Iloilo to Guimaras ang stranded individuals. Ang bukas diri nga mga na-record nga evacuation centers ang nasambit naton sa Gina ang 467 ka mga evacuation centers and kagina 11 pa lang diri ang mga activated o kung ang mga mayara na sang na-record nga mga pamilya sa 467 ka mga evacuation centers ang bukas ini sa mag-accommodate man sa sa mga evacuees nga maka-accommodate sa 47,000 ka mga families o kung masobra sa 225
ka individuala. Sa La Paz, may 75 evacuation centers nga nagalabot man ang kapasidad kini sa 552. Sa Lapus, 36 evacuation centers nga may 219 families capacity. Ang Haro 1, 67 evacuation centers nga may capacity nga 1,060 ka mga pamilya. Ang Haro 2, 54 evacuation centers nga may kapasidad nga 5,644. Mandurriao with the 55 evacuation centers with a capacity of 1,131. Molo with the 109 evacuation centers na may kapasidad nga 37,178 sa mga pamilya. Dako kag madamo ang mga evacuation centers nga na ready iya sa may distrito sang Molo, Bomber, Siama. Sa may Arevalo naman, may ara sang 31 evacuation centers with a capacity of 770 families. Kag ang city proper nga may 40 ka mga evacuation centers. Kag may kapasidad nga 1,067 ka mga pamilya nga makiter diri sang mga evacuation centers. So kabuusan nga 225,000 ka mga individual ang makiter sang nasambit nga mga evacuation centers. Sa may bahin sa City Social Welfare and Development Office sa pagpanguna man ni Felis Hilogo, Teresa Hilogo, ang head sa aning opisina, ang ilalagyan pahayag na as of 11 a.m. nakahatag man diri sang figures. But then so far sige ang pag-update diri kay madamo naman tong mga nagapadulong sa mga evacuation centers sa bukas na diri sa may syudad sang Iloilo, Bombosyam. So ang mga temporaryo kag mga inisyal nga nahatag na sang among opisina, amo man ang mga panapton, mga kagamitan, kag mga pagkaon. Ang pagkaon diri wala man isang problema when it comes to evacuation center. Bangod man nga gina follow up kag gina activate na ang ining community kitchen nga ginatawag nila Bombosyama dira sa may area sang mga evacuation center. So dako ini nga bulig para man sa mga nasambit nga mga individual nga apektado sang tubig baha. So exact diri man sa mga tubig baha diri kag mga flooded barangays na nga na-record sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Sige man ang ila diri nga pagalibot on field as of 1:30 p.m. May current situation naman sila sa may coastal water sa barangay Santo Niño Sur, Arevalo, Iloilo City. So exact boundary, mayara man sila sa ginhatag flood bulletin number 1 for Halaur River Basin at 11 a.m. kag diri presentar man ang nagakalain-lain diri nga mga naglabot na sa pilaman ka mga netostri ang pagtaas ng tubig. But then sa Subong, ang latest man diri sa may operation centers ang nagapatigayon sa meeting sa liwat with the Barangay Disaster Risk Reduction Management Office kag mga on-field nila diri sa may babaw sa ining operation center nila Bombosyam. Kay kagina diri man ang presensya sa mga konsehal sa siyudad ng Iloilo ni Councilor Miguel Treñas, Councilor Ninette Laliana, Councilor Rex Marcos Sarabia nga nagpadulong diri sa may operation center kat nag-example diri kay Mr. Darwin Papa ang head sa Remand Operation Center sa may CDRMO kag amo man ang pila ka mga officials nga kinahanglan diri kag ang pag-coordinate sa mga barangay officials as of now ang una man diri sang amo man nga opisina. Actually si Engineer Niel Ravena bago gid lamang manag-abot from Metro Manila, Bombosyam, diretsyo man diri sa may city operations at check ang mga available data and ano pang mabulig sa City Environment and Natural Resources Office sa nasambit nga operation center. So subong sige gid ang ila diri nga pag-monitor and sa bahin sa City Social Welfare Development Office sige man ang pag-angot sa pila pa ka mga affected sang mga affected sa tubig baha kag pagbagyo agud man nga masaylo na ini sila sa evacuation centers. Ipabati naton ang nangin pahayag man ni Teresa Hilogo ang head sa CSWDO. Ang evac naton is only 5 ka family, 5 ka evac center
with 118 ka 100 ano ni? 18 lang gid ka individuals dira sa IVAC. 18 individuals. Sa diin nga IVAC, ma'am. individual. Ang dali lang. Pero sa outside IVAC may ara kita families nga 41 kag may individual kita nga 197. So ang aton nga mga evacuation center may ara kita sa Zone 1, gym sa Molo, may Barangay Tanod Outpost sa Haro, kag may ara kita chapel kag sa gym sang Molo. While naka Molo South Balwarte. Ang sa Zone 1 Molo San Juan. Ang Barangay Tanod nga Outpost Haro sa Barangay Montenola. May ara kita sa Ortiz nga isa man ka evac center ara sa daycare center sang Ortiz. May ara kita sa San Rafael Mandurriao sa Donato Pison Memorial Elementary School sa Mandurriao. So may ara man isa. So as of 11 may ara kita number of damaged houses. May totally kita nga duha kag may partially nga duha. Okay. Ano nga mga barangay ni mamang partially damaged houses? Ang totally is Kalaparan, isa sa Kalaparan, ka-total, kag isa man ka-partial. Boss Kalaparan na sa may Barangay Montenola sa Haro, may isa ka-total, kag may isa ka-partial. Okay. Ma'am, ano na ang initial nga nahatag naton nga mga bulig sa mga evacuees naton? So, gani-reactivate naton ang aton nga community kitchen sa aton nga mga evac center. Sige, ang community kitchen sa aton mga worker. Meanwhile, ang araya outside evac. So, naghahatag kita sang tag-4 ka kilo nga rice. Kag ang canned goods. Nga tag-3 ka canned goods. Okay, so bali may total diri man nga 467 ka evacuation centers according sa data diri sa city government, but then hindi pa man tanan, ma'am, no? Wala pa man sang taho ang tanan-tanan gid nga evacuation. Sa amon as of 9 o'clock, ang recorded na evac center is only 5. Okay. Sige. So, ma'am pa, kamusta ang monitoring naton? Sige man sa mga barangays naton nga mas may madugang later on nga mga evacuees. So, parang aton nga mga district nga offices, kasi ara kita satellite mo sa kada district. May ara kita yaman nga nga staff, mga daycare workers, supplemental feeding workers. So, ara na sila naka-deploy sa field kag kundiin nga areas ang may evacuation center, sila nagka-facilitate, nagka-monitor kag nagaluto para sa aton nga mga affected families. So ang tanan naton nga district saturated na ang bilog nga syudad, kag sila na to ang nagkapatigayon, no, kay ang SWD o balan in charge sa camp management sa aton nga evacuation center. So dira gid na sila nagatutok kag nagapatigayon ka pagpaluto sa aton nga community kitchen sa aton nga mga affected families. Nabatian diri mo siyam ang nangin napahayag sa head sa City Social Welfare Development Office. And again, ang ining data, sige ang pag-upload diri man sa operation center. Yes. So that's why nga may mga changes sa when it comes to kay sa mga... samta nga nagadugay, Bombo, hana nagaduga mga evacuees mo, kay gusto na to, wa isang hindi mayob lang matabo. So much better kung ang iban maigo sa preemptive evacuation, mas labing mayo kag matipon sila sa isa ka evacuation center. And I do believe aton sini nga mga city councilors gani nagalibot na sa Sinimatinion para nga pasiguraduhon man nga preparado ang mga evacuation center naton kag kung ano mga kinahanglanon sa nganon sini nga mga evacuees ang gilayon sini nga ma-provide. And initially na-provide na sa City Social Welfare Development Office. Tama gid inaabong ba siya kay subong man sa may diri sa may syudad ng Iloilo ang na-exempt
sa pagsigisigi nga pag-update diri mismo ang City Social Welfare Development Office nga mga staff and field ang nagalibot and naga-check sa mga coastal areas agad man nga maka preemptive measure evacuate na ini sila samtang wala pa nagdala ang pagbaha man sa ilang mga lugar. And also diri sa may operation center ang ila diri nga pag-coordinate yun kag pag-activate yun sa mga barangay disaster risk reduction management. Kay diini sila ang on-field and sila gid mismo makalibot sa ilang mga barangayan kay gina-forward diri ang data sa may operation center. Actually mismo man ang mga police stations sa Iloilo City Police Office Bambocham ang aton diri na ang data sang mga pilaman ka mga hepe sang syudad man sa Iloilo sa pulo ka police station may aramat sila sa ginabaton nga mga data nga mismo ginahatag sang mga BDRM nga ginahatag sa mga hepe agad if ever nga kinahanglan nila sang bulig ang yaraman ang kapulisan. And of course ang mga emergency responder man sa evacuation center or emergency responder sa BFP kag iban pa nga mga law enforcement agency kay activated na ini sila tanan kapin pa diri sa may eye care center diri sa may distrito sa Mandriao. All right. So nagapakita lamang ati in time sa Chimpo sa mga amo sini iya nagatutok ang operation center ang mga opisyales naton, although ang iban waay prote depende na sila kung ano sila bumuana. Importante nga kita nato ng presensya sa pila ka mga konsyal ang nakita ginato na siplatan naton Councilor Miguel Treñas and Councilor Nene de la Liana, no? Si Councilor Nene to tiniilang gani. Pero tiya mo na bla. Pag may mag-abot ang Chimpo nga kinanglanon, ang imo sini nga panerbisyo sa imo sini masarangan, no? Araka nakita taman to nga sa Laragway may briefing to sa Iloilo Operation Center. Ara ang presensya ni OIC Mayor Jonas Villoselio, pila ka mga opisyal sa mga departments sa city government, si Councilor Miguel and Councilor Nene de la Liana. Ang way malawagan ti basi kon mapas man to no? Para nga kung makita na sila malawagan taman sila ka masapakan naman sila. But hindi iniya pasapak-sapak. Nagapamatuod lamang at nagatrabaho ang hindi man tanan pila ka mga konsyal naton. Tama gyud ina Bambocham a simple check kumbaga sa mga evacuation centers na ko naman ina nga bulig kag mismo sa pamuluyo kay ini sila may dala naman nga mga bulig abi at initial nga pakipag-angot sa ibang opisina ang pagati mabuligan kita ang mga pumuluyo ang apektado. Also si Councilor Rex Marcos Sarabia Bambocham nag-apas diri sa nag-apas Di pa picture na dasa kag para nga makita ko, para nga malawagan ko man siya. Nag-apas sa tunga-tunga sa meeting nila. Surado, wala man sa opisina. Si Mayor Inday Raisa Treñas, bisan naratos Manila, post ini siya nga kung sino man dira ang nagakinanglan sang bulig or may mga emerhensya, mag-comment lamang to sa Facebook page ni Inday Raisa para nga mapadalaan sang bulig kung ano mga sa isang bulig dira bumbuhan na. Tama ina Bambocham, although working remotely si Mayor Isa Treñas nasa Metro Manila kagadri si Officer in Charge Mayor Jonas Villoselio ang sige ang pag-coordinatory. Actually bag-ugid namang may ginapagawa naman ini nga data
diri sa may iyang Facebook page as of 1 p.m. Total of 691 families or 2,529 displaced individuals from 25 barangays ang apektado sang Bagyo Opong. So amo ni ang latest data diri sa Operation Center and kay Mayor Isa Treñas kaangat diri sa mga apektado sang Bagyong Opong Bombocha. Updated, naga-monitor sang nagakalinabo diri sa palibot sa syudad sa Iloilo si Mayor bisan na wala diri, no? Pero kung magluwas sa posting sa Facebook, kung may interview pagitan isang spokesperson, yan mas mayo pagin, no? May aragid Bombocha mo. Actually, si Mr. Pantalaga Gonzal ang sige-sige man nga pag-adulong sang data na directly halin sa barangay kay from barangay dinakit sa ila and diri sa Operation Centers man. All right. Live diri sa may City Disaster Risk Reduction Management Office Operation Center, inisip ang buhana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat yun, Bombo Hana Andasa, sa imo siniiyang report. Tisaton sini nga mga kabombo, why man kita sang kung ano man sila diri nga katuyuan, ang importante lamang sina diri banwa, no? Ngati nakita naton kag nahibaluan sang aton sini nga mga kabombo una bes ang aton sini nga mga talatapan sang gobyerno, just like sa bahin sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office under sa kay retired police Colonel Cornelio Salinas. Sige ang monitoring from time to time, naga-update sa mga latest information, nagabantay ngayong kaso por kaso, no? Makahimo man sang lihok ang PDRRMO, nagahatag sa mga latest nga mga information diri sa aton para ngati ma-relate man sa aton sini nga mga kabombo. Same as with sa bahin karon sang Iloilo City, sa bahin sang aton sining Operation Center, ti ara si Ma'am Donna Magno, nakita tagina sa aton sini nga mga kabombo si Sir Darwin Papa, si OIC Mayor Jonas Villucelio, and then Councilor Miguel and Councilor Denny de la Liana. And according kani sa kay bombohana, nag-apas kid kuno dito kay ras bombohana tos may opsenso mo, no? Nag-apas dito si tawag si ngani Councilor Rex Sarabia. Ang information ko kagina ngati do hindi pa tani pagpasudlon si bombohana mo. Pero kung pasulod man sa aton sini nga mga kabombo. Suno sa kay Ma'am Teresa Hilugo, may mga inisyal na ini sila nga ginhatagan sang ayuda kag padayon nga nagadugang pang numero sa mga evacuees sa aton siniiya nga mga evacuation center, no? Diri man sa bahin karon iya sang syudad sang Iloilo. So bantayan naton ina ang dugang pagid sini karon iya nga mga balita kag impormasyon na tuhoy man sa sining epekto ni Bagyo Opong diri sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. No? May mga informasyon pagig kita kag iban pagid sini mga balita galing gid alang-alang ginaton sini nga tiyempo. Siguro mas mayo kon makompleto karon kaysa Carlesto mapurupinot ang signal to, no? Sang komunikasyon, no? May interview kita kung tani sa ila sini nga alkalde sa sitwasyon man sini nila o galing kino medyo mapropinot pa ang linya sa karon. Anyway, from time to time magahatag sang update karon kita diri sa Bombo Radio Iloilo, tutok lamang kamo diri sa mga dugang sini nga mga balita kag impormasyon sa aton man sini nga padayon nga pagpalayag. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle. Nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo sa sining mga tinion kita ang updanay para sa kahapon lamang program ini si Tita Regine. And yes, it's a very rainy and stormy Friday, September 26, 2025, and we continue to pray sa aton dira nga mga kauturan kag tagam-tagam gid kita labi na gid ang ara sa mga malapit sa mga baybayon if you know nga ti kadelikado na para sa inyo nga magstay dira kadto na dayon sa evacuation center. So this afternoon, bisan for the meantime, kulo kalipatan taanay no ang aton nga sitwasyon sa mga kauturan naton dira no nga ginakibang nagatagam-tagam, be calm and continue to pray for our safety. So check naton ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 90 dias na lang, 90 days to go before Christmas. And of course, we know, no matter ano nga setbacks, ano nga mga storms, ang mga labay sa aton nga kabuhi, we have to move forward and life must go on. 10 minutes after 2 o'clock, I hope makaprovide kita, no? Bisan gamay lang, kalingawan para sa inyo dira. Diversion, no? Especially sa mga aragid, sa mga evacuation centers, sa mga lugar nga medyo delikado, pangamuyo gid kita no sa safety naton kag unahon gid naton ang aton nga seguridad. So updatein niyo ako sa sininga hapon every now and then magakuha man kita no sa mga situational reports, mga updates na tuhoy no sa pag-monitor naton sa sininga bagyo, sa severe storm Opong. For the meantime, kita updanay diri sa kahapon lamang program. This is Tita Regine and ari na ang aton ang bahanon para sa inyo from Kija Velez. Okay na tayo. Mayong hapon. Pinapayuhan ang sarili na kaya ko pa lahat pwede pa magagandang alaala gustong balikan patuloy umaasa baka sakaling kayanin pa ngunit tadhana na ang nagsasabing tayo'y may katapusan di dapat ipagpilit ang puso nating ayaw na tama na alam kong sawa ka na kung wala na talaga sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad nang ang puso ko'y mapalaya sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana sa susunod
Di magsisisi, bukas pala tatanggapin, tayo'y magsilbing aral, kahit papano ay nagmahal, sa ating tatahakin na landas, paghanap ng bagong mahal, mga mali di maulit, pag-ibig siyang mananaig, tama na, sana'y liligaya ka. Kung wala na talaga, sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad, nang ang puso ko'y mapalaya sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana, sa susunod nating pagtatagpo. Kung wala na, sana'y okay na tayo, pakiusap, sana'y okay na tayo. Kung wala na, sana'y okay na tayo, pakiusap, sana'y okay na tayo. Kung wala na talaga, sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad. Kung wala na talaga, hiling ko, puso mo'y tuluyan ng magpatawad. Mga puso ko'y malaya na sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana, sa susunod nating pagtatagpo, sa susunod nating pagtatagpo, sa susunod nating pagtatagpo. Okay na tayo, okay na tayo. Sa susunod nating pagtatagpo, okay na tayo. And we are really praying for that after the severe storm Opong, magiging okay gid kita. 16 minutes after 2 o'clock, this is again Tita Regine. Allow me, nga bisan sa gamay ng mga inoras, makaupdanay kita, kag makahatag gihapon sa kalingawan para sa inyo, sa sininga mabagyuhon nga hapon, but we have to stay warm and dry. So, di na magwa kung wala malang sign, very important gid nga hilimuon nga ginagakinahanglan nga magwa gid kamo sa inyo panimalay. Stay safe kita tanan. Yesterday, nagsugod kita basa diri sa sulat ni Lola Iki, but wala naton ini natapos because ang aton nga coverage no sa Senate hearing sa mga flood control projects. So, gaan ko lang mo idea to those nga wala nakapamati kahapon. Actually, nag-share diri sa aton sa iyang istorya si Lola Iki nga may bana kag tagon ta kay JR. Bale, naglakat ining iya nga bana kay ti namigado ang pagpangabuhi. So, nagbusong siya sa those 7 months bala ato no. So naglakat siya kay ti naglakat siya ang iya nga bana didto sa may Mindanao para nga mangita sa maayo man no nga kapalaran didto para nga ti mabuhi niyang iya nga pamilya. But sad to say, nagduhalang tuig bisan sulat wala gid siya nakabaton. So puwerte gid na pangasubo ni Lola Iki kag wala sang adlaw nga wala siya nagahilibion
ambal nga dumabuang gid siya ko no. And then even one time samtang nga nagasabak siya sang iya nga anak, nagahilibion siya tapos nag-attempt siya nga maghikog pinaagi sa paglukso sa bintana. Maayo lang kay very quick man ang iya nga utod nga nasipit niyang iya nga bata kay ang plano niya no nga tidwasan sa iya nga bata ang magpakamatay na lang kay tiam mo na ang ilang nga sitwasyon nga wala na sila na nabalikid sang iya nga bana nga nagadto lang sa Mindanao, wala na gid na ni sulat, wala gid nag-reach out sa iya. Mayo lang gid maabtik man iya utod nga gindakop siya sa iya nga tiil kag hawiran, so wala sila nahulog, ginbatak sila to. So naghambal gani iya nga mother nga tama na nga hibi, tapos bata ka pa man, may mga nagapanguliyag mo da sa imo nga hindi ka na lang magpamana liwat. Pero hambal niya hindi siya mamana liwat kay tibuhi ang iya nga bana. So ang iya nga ginhimo one day nagambal siya nga makadto siya kuno sa iya nga utod. So bitbit niyang iya nga bata, gintagaan man siya sang inuplete sang iya nga mga utod kag sang iya nga ginikanan. Pero supposedly dito siya sa iya nga utod makadto pero sa Antique no, pero wala siya nag-change mind siya, nagkadto siya sa Molye, nagawad siya ticket tapos nagsakay siya sa barko nga pakadto sa Mindanao kay ang tuyo niya nga ti pangitao niya gid ang iya nga husband kag bitbit niya man ang iya nga bata. Nakasakay sila, nakalakat ang barko, but mga alas 2 ang kaagahon, naglain ang panahon, naguntat ang biyahe sa ang pag-andar sa barko. Parte naman ang iyang hilibion kay siling niya kung anong matabo sa ila, wala gid pangitaan ng iyang pamilya kay wala sila daan na lisensya, way sila kabalo kundiin sila nga duwa sang iyang anak nga nagkadto. So sa sini kita nga mga nga parte sang iyang pag-istorya diri sa aton sugpunanta ang sulat ni Lola Iki. So Tita Regine, nagsinggit gid ako, Ginoo ko luwasagid kami sang anak ko. Kay kun malugdang ang barko, wala gid sang pingitaan ang akon mga ginikanan kag mga utod ko kay waay sila makahibalo nga sa Mindanao tamo nagkadto. Ginoo maluoy kag gid sa amon, paandaragid ang makinasang barko. Tamdagid og Ginoo ang akon nga pangamuyo. About tita, sa kaluoy sang Ginoong Dios, nag-andar na. Kagabi mo, Tita Regine, kalain sang lakat sang barko nga wala nagaandar ang iya makina kay nagalinggi-linggi. Way pag-abante ang iya lakat, tita, kundi nagaisol. Mga 30 minutes kag mag-andar kag naglakat. Nagpasalamat kitaken sa Ginoo kag ginluwas gid niya kami kag sang mga alas 4 na sa kahaponanon, malapit na kami sa Cotabato. Mag-aalas 5 na, malayo pa sa Pantalan. Ara naman tita, hindi naman makadungka ang barko sa Pantalan kay manabaw ruman ang dagat. Ginpasakay naman tamon sa silinga Naval. Anay kay ari kami sa Pantalan, nanaog kami sa rest house ni Mrs. Mata. Kay dulom na, nagambal ang guard, ang malayo kaduan, maghigda lang kamo anay, kag sa buwas kamo maglakat. Nagbugtaw ako kay aga na. Namangkot ako sa guard kung ano ang salakyan pakadto sa Surala, Pakanahay. Sabat, magsakay anay kamo inday sa dulawan nga bus kag manaog sa Dajangas. Kag magsakay naman kamo pa Surala, panaog kamo, kag sakay naman kamo. So amo to tita, gintandaan ko ang direksyon. Sang pag-abot namon sa Surala, nanaog kami kabata ko kag nagpamangkot ako sa driver kung ano nga salakyan ang pakadto sa Kanahay. Sabat na, waay isang jeep nga nagakadto didto kay madalom ang suba, hindi makatabok. Bagon lang ang ginakargahan sang mais. Ara ang bagon, dali kamo kay pasakyon ta kamo. Nagsiling siya sa driver sang bagon, tol, pasakya sila sa imo bagon kay sa Kanahay sila makadto. So amo to tita, kay nakapungko na kami sa tupad sang driver, naghambal takon sa akong nga bata,
Nasiling ko tani, makita tagid ang imo tatay. Tinagsabat bata ko sa akon tita, hindi ron ikaw nanay maghibi. Kaysa aton nga agtunan, di dyan gid si tatay ko. Sang pagkabati sang driver, namangkot na kanakan. Sino kaduan ninyo sa kanahay? Pero sa waay pa ako makasabat, nagpakilala siya sa akon nga si Willing ang iyahayo. Nagsabat man takon, nasiling ko si Iki ako. Kag namangkot pagid siya sa akon tita, sino ang kaduan ninyo sa kanahay? Sabat ko, sinong inong nga utod sang akon bana? Namangkot pagid. Sino ang ngalan sang bana mo nga utod ni Pari Inong? Sabat ko si JR. Siling na, ha? Bana mo si Pari JR? Siling ko nga ahaw. Sabat na, ari si Pari JR nagapauli sa balay ni Pari Inong kay nalagyo siya sa Kitodak, North Cotabato. Kay nagiinaway didto ang mga rebelde nga mga Muslim kag mga ilaga. Amo nga nalagyo siya didto. Kag-ara na kami sa tupad sang balay ni Nong Inong, nagpundo na ang iya bagon. Naog na kamo, ari na ang balay ni Pari Inong. Kag nanawag si Willing, Parin JR, ari ang imo asawa kag anak, halin sila sa Iloilo, ginpasakay ko sila sa akon bagon. About tita, sang pagkabati nila, ubos, tanda magguluwa sa sulod sang balay nila. Una gid ang akon bana, nagahilibion maghako sa amon, nagahibi man takon, kag maghambal, nga abaw JR, ginpatumbayaan mo gid kami. Why mo gid kami dumduma ba? Nagahilibion gid takon tita, hindi na sa kasubo, kundi sa kalipay na. Kay malawig ang mga tinuig ang akon pag-antos, nakita gid man siya nakon. Kag may tawgo na nga tatay ang amon anak. Kag diri na lang tita Kutob, ang masubo ko nga inagihan. Pasensya lang sa akon nga sulat, no? Medyo tama kakulang. Kag salamat kid tita sa pagbasa mo. Balo na ako, 77 na ang akon edad subong. Kag tubtub gid sa liwat, madamo nga salamat sa imo ang tagpadala. Lola Iki sang San Miguel, Iloilo. Bo nagahilibion ako sa paghulat. Again, from Lola Iki. Hindi to guro hulat, no, kundi sulat. Nagahilibion, namin guro nagahilibion gid siya sa iya nga pagsulat. No, sa ano bala, no, recalling again. Nagabusong ka, gibiya ka sa imo nga husband, duha ka tuig, more than 2 years. Nga tiway ka gid sang bulubalita halin sa iya, wala man lang sulat, wala man lang pabalo, kung naano na siya. So kung ikaw bing asawa, nung imo nga panumdumon sina, syempre night and day, we understand kung nga ang nagahilibion na lang siya. Kay ti, mayo man ang ilang istoryanay sa iyang husband, pero nga amo sinang natabo. So, siguro, no, kung ano-ano na lang ang nagasulod sa iya nga isip. Ano iya himuon, kiti may anak pa siya, tapos na isa na lang siya nga magapadako sa iya nga bata, tapos why siya kabalo, kung wala buhi pa, o kung patay pa ang iya nga, or patay na ang iya nga husband, but according sa iya, no, sa ginabalansa sa iya nga mother, pamana ka na lang. May magapanguliyag mo sa imo, bata ka pa man, pero ang hambalya, hindi ko iya mamana liwat, kay buhi pang akon bana. So that means, no, dako ang iya nga pagpati nga buhi pa ang iya nga husband. Kag grabe nga kaisog, no, sang isa ka tawo nga ti she needs to know and she needs to find out kung wala sang may maghimo sang tikang pues ako. Te may kwarta siya, upo dya bata iya, imbes nga sa utod siya makadto dito sa Antique, dumretso siya sa Mindanao, bato ginagiyahan gid nga tinakita niya dito ang iyang husband. Yes, you're right. Medyo kulang-kulang, no, ang imo nga pag-istorya diri sa amon. So ano ang mga explanation sa imo husband aside sang naabtan to siya sang kagamo dito sa may lugar nga iya nga kaduan. Ano pa gid ang iyang explanation? Mas nami, no, kung aton ina nga mahibaluan. But anyway, open kita sa pagsulat part 2 sang imo nga story. Why not, di ba? Lola Iki, madamo nga salamat sa imo sa pag-share mo sa ini nga inagihan mo sa kabuhi. Alas 2:27 ang aton nga oras. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo.
inot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Ba may duwa kita diri ka mga letters today ang ilang nga luyag. Actually ang isa ni sa kay crying mother sa Sugarlandia, no? Ang luyag niya is every Friday lang. Tapos may isa man diri si Mr. Survivor today gin nga Friday. Ang iya nga luyag. Actually na-miss to na ni, no, na wait ni na diretsuhan last Friday ang iya nga sulat ni A Crying Mother. But tagaan ta ni Ligwa una ha, ang iya ni Mr. Survivor sa Southern Iloilo nga nag-check gid. If you can read it today. So I hope maintindihan mo man dira ha. Crying Mother. So una-unahon ko lang ni, let's hope nga ti madiretsuhan ta ang imong nga letter. Although medyo malawig-lawig man yung sulat ni Mr. Survivor. But anyway, umpisahan ta. Yan ang sulat ni Mr. Survivor sa Southern Iloilo requested to be read today, September 26. My dearest, Tita Regine. Maayong hapon gid sa imo, Tita Red. Diyan makaupdanan mo dira sa Bombo kag sa tanan nga matagpalamatiis ang sining program. Ilabi na sa mga maukod nga mga regular letter senders. Pasensya gid pero hindi ko na kamo pag-isa-isahon pa. By the way, Tita, dugay na nga wala nakapadala sang ila letters ni Miss G, si Rico, kag si Jesusa. Naidlaw man ko nga mabatian naman liwat ang ilang nga sulat ba. Tani magpabatsyag man sila kung may time. Si Lolo Dencio tana, Tita, basta iyagani isulat ang ginabasa mo, baw, daw sa giniitik ako nga magpamati. Subong nga hapon, may i-share naman ako sa aton nga mga kabombo. Bale, ika-12 ko na ining entry, kag ining istorya, nanungod din sa nanari-sari o kung nagkalain-lain nga mga opinyon, kag suhestyon sa mga tao, nanungod sa akon nga medical condition. Ang iban sa ila, mga malapit kag suod ko nga mga abyan, mayara man nga mga abyan ko sa social media, mga kaparintihan, classmates, former teachers, mga acquaintance, etc. Na-share ko naman ini sa detalyado sa mga program, Tita, ang istorya sa akong kabuhi, na hanungod sa akong nga balatian, kagamuyad to, ang labing una ko nga entry sa KLP. Ginbasa mo, September 26 to 27, 2023. Hindi gid malikawan, Tita, nga samtang nagkakabuhi kita diri sa ibabaw sang kalibutan, mayara kita sa ginapangatubang ang mga nagkalain-lain nga mga problema kag pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi nga wala gid naton ginalauman o kun ginapaabot nga matabo. Pareho sa akong Tita Reg nga sa lamharon ko nga edad nga 19 anyos, wala ako gid ginalauman. May isa ka tumalagsahon nga sahi sang balatian nga nagdapo sa akon nga among gid ang nakaguba sang akon lawas kag nakapabag-o sa dalagan sang akon kabuhi. Isa ka sahi sang balatian nga amo ang nakapabag-o sa pila ko ka mga manami nga mga plano kag mga desisyon nga luyag ko tani nga matabo sa akon kabuhi sa palaabuton. Apang ang masubo tungod ini tanan. Hindi ko na matagaan pa sang katumanan tungod sa sining balatian. Balatian nga nag-ut-ut sang halos tanan nga propiedad sang akon pamilya. Ilabi na sa propiedad sang akon nga iloy. Balatian nga nagbilin sang isa ka masakit, masubo kag mapait nga kahapon sa akon bug-os nga kabuhi nga hindi ko gid malimtan mientras ako nagakabuhi. Pero anho naton kay ari na ini natabo na kag nagligad na. Hindi manigar nga kadamo sa mga tawo nga nagasimpatiya sa akon. Sila ang mga tawo nga nagahatag sa akon sang kusog, kabakod, inspirasyon, encouragements kag paglaom. Ang iban sa ila nagapakigbahin sang ila personal nga opinyon, suhestyon, kag nagahatag sa akon sa mapinoslanon nga mga laygay kung anong makapaayo sa akon kag kung maayo ko nga himuon. Pero balaan ko, Tita, nga hindi tanan ang mugid sina kasinsiro ang ila pag-ulikid kag pagkabalakas sa akon. Kay may ara man iban nga mangusisa lang sa akon regarding sa akon nga medical condition, agud nga may imarites man sa iban. Kaya ako tanan abi, Tita, mahilig gid man takon nga mag-istorya
kag mag-share sa iban. Pero regarding sa akon kabuhi tita, kag indi iya sang iban. Bisan waay man ti literal gid nga mabulig sa akon ang tawo nga ginasugiran ko, pero nalipay na ako nga mapautwas ko ang akon nga mga problema kag mayara sang pila ka mga tawo nga sarang ko nga masharean, nga masaligan, willing gid nga magpamamati sa akon, maga-comfort kag magahatag sa akon sa nagakaigo nga advice. Kay pamatsyag ko, doon nagamag-an ang akon balatyagon kag ang ginadala ko nga mga problema kung ma-share ko ini sa iban. Pero careful man ako sa mga tawo nga hindi masaligan, Tita Reg. Limitado lang ang mga ginashare ko. Kag kung kaisa nagatungo-tango lang ako, kag ginahuo ko na lang, bisan hindi pa dapat nga maghuo. Para nga wala na sang damo pa nga istorya kag pamangkot. Ari na tita, umpisahan ko na. One time, may isa ka tawo nga nagbulig sa akon. Isa ini siya ka negosyante, kag may dako ini siya nga hardware. Taga-Piak laman ini siya nga banwa, diri man sa sur nga bahin sang probinsya. Bali friend ko man ini siya sa FB. That time, nakita niya ang post ko nga nagakinahanglan ako sang bulig pinansyal tungod sa akon nga medical condition. Ganigin message niya ako, Tita Reg, ginpakadto niya ako sa iyang hardware. Kagintagaan niya ako sang 1,000 pesos. Agud nga ibakal ko sang akon nga medical needs. Hindi lang ina, tita, may ginahambal pa ini siya sa akon, kay isa man ini sa mga opinion sa mga tawo nga nagtatakgid sa akon paminsaron. Gin-ask man niya ako regarding sa akon nga medical condition, kay ginpatpat ko man ini sa iya. Ang hambal niya sa akon, nga hindi ko na kuno pag-ipatandog paliwat sa doktor ang akon nga lawas. Tungod nga makatatlo na kuno ako ka beses na ginoperahan. Kag wala man kuno ini sa gihapon sang kaayuhan o kun maayo nga nangin resulta. Sunod sa iya, nga batunon ko na lang kuno, nga amo na lang sini ang akon sitwasyon, kag nadangtan sang akon kabuhi, kaysa ipatandog ko paliwat sa doktor ang akon lawas, nga wala man lang sang kasiguraduhan. Ang importante kuno, nga buhi ako, kag pagsik pa ako. Bisan paano, damo puman kuno ang pwede ko nga mahimo, apisar nga amo na sini ang akon nga sitwasyon. Dugang paniya, nga hindi man kuno manginupang ang akon sitwasyon, pwede man ko gani kuno nga makapangasawa kung gustuhon ko. Mayara man ako sa isa ka malapit nga abyan nga babae, tita, kag magulang ini siya sa akon sang 15 ka tuig. Naluoy gid siya sa akon. Siling niya, kagwapo sa imo, kagkabuot pa, pay insa amo gidratana ang imo balatian. Isa man ini siya sa mga ginasugiran ko kung kay isa sang akon nga mga problema. Kag amo man siya sa akon. Kay balan ko nga may salig man si manang sa akon. Isa man siya sa mga tawo nga nakahangop gid sa akon. Kag akon man nga nangin inspirasyon. Kung kay isa nga ginashare ko na gani sa iya kung ano ang mga sakit nga ginabatsyag ko. Nagasuggest gid na siya kung ano ang maayo nga himuon. May tiya man ako, tita, nga ang hambal niya sa akon, soltero ka, kagkagwapo pa kanimo, antos timo tabi, kabalatian mo nga di aman. Dugi na papursugid ni iyay sa akon, tita, nga mapaopera ako liwat. Pag ginaintindi ko na lang, balaan ko man, nga wala siya sang ibang nga gusto nga matabo sa akon, kundi amo, nga mag-aayon na ako sang lubos. May pakaisa man ako, tita, nga sadto, permigid niya ako inaas, kung kumustaron ako. Ginaas niya ako kung nakapaoperaron ko no ako. Jeepney driver ini siya, tita, nga ang biyahe halin diri sa amon pa Banwa, pa City, vice versa. So tama sini sa iya kaalwan. Tagsa nga magsakay ko na gani sa jeep niya, wala na ina niya ginakuha ang akon nga plete. Balan ko nga naluoy kag concern gid ining pakaisa ko sa akon. Bisan sa simple lang nga bagay, pero nabatyagan ko gid ang pagpalangga kag pag-ulikid niya. May former teacher man ako, tita, siling niya sa akon, magpakabakod lang kuno ako, kag hindi madulaan sa paglaom, kag i-enjoy ko lang kuno ang kabuhi ko, bisan amo na sini ang akon nga sitwasyon. Dugang paniya, nga tanan kuno kita, may mga problema kag kinahanglan naton nga magpakabakod kag atubangon. Wala kuno ako sang dapat nga i-regret, kay ma-depress lang kuno ako sa pagpamensar. Bisan amo na kuno sini ang akon nga sitwasyon, ang importante nga nakasurvive ako. Haba ko sa iya, damo paman kuntani ang mga handom ko, sir, pero hindi ko na matagaan pa sang katumanan. Siling niya, sige lang ang importante, nga ginhimo mo ang best mo.
halungan mo gid permi ang kaugalingon mo kay prone ka nga daan sa hindi manami ang tiyempo, no? Basi maapektuhan ka gid. So may isa man kami ka leader sa religious community tita nga ang salingin sa akon ipasa Diyos ko na lang ang tanan kay wala gid sang imposible. Siling niya sa akon, mayad man di nga okay ang pamatsyag mo sa tulad nga waay kaw ti may ginabatsyag ng sakit. Pero kung testingan mo gid nga magpanaksi, waay gid ti imposible sa Dios. Nakaagi naman ko gani nga nagtestimony tita. Ginabalaan niya ako nga mapagamit kuno ako nga mangin servant kay ako kuno ang warrior sa amon pamilya para nga madala ko man ang miyembro sa akon pamilya. Dito kuno ako ma-stay sa prayer house kay kun ma-train ako base sa ulihi mangin isaman kuno ako ka leader pareho sa ila nga naga-lead sa mga prayer meetings. Wala man ako nung pamalibad tita kay syempre ako na mismo ang ginapapalapit sa mahal nga Dios. Pero ang siling ko sa iya, nga sis, nabudlayan pa ko abi nga mag-adjust tulad. Kay permi lang ko abi nga kapoy, kay discomfort, mas prefer ko nga sa balay lang ko anay. Pero nagtatakgid sa ako nuna atong maging panghambal niya sa akong tita, kaging binagbinag ko man. Hindi magig ko abi regular gid nga maka-attend sa amon nga prayer meeting, kay layo man abi ang balay namon sa baryo kag sa iban pa nga mga venues. May isa man kitawo nga nagambal sa akon. Ang saling niya, mayad pa kuno, nga sagwa sang lawas ang akong balatian nga makita, kaysa sulod nga hindi makita. Sunod sa iya, mayad pa kuno nga mautdan o kung madulaan ako sang bahin sang akong lawas, kaysa sulod sang lawas ang akong balatian nga hindi makita, kag nagaantos lang ako. Kung imo abi nga binagbinagon tita, ayhan, may mayad gid man bala sa maging panghambal niya. May isa man ako ka-friend sa FB nga nagdayaw sa akong tita Reg. Ang saling niya, dayaw gid ko kanimo bala. Grabe ba? Nasarangan mo nga katatlo ka gid ka beses nga ginoperahan. Kung ako maan, kung masarangan ko ay handya. Ti sari-sari nga mga opinion sa mga tawo ang akon nga nabatian. May mga nagahambal sa akon nga dapat ibalik ko gid kuno sa doktor o kag magpa-check up, magpa-laboratory diwat. O kung try ko kuno nga magpatanaw sa ibang pagid nga mga hospitals o kung doktor nga espesyalista gid sa amo sini nga sahi isang balatian. May mga naghambal man nga herbal naman kuno ang testingan ko kaysa magasto sa pagbakal sa mga bulong sa pharmacy nga tama ka mahal pero wala man sang alibyo. May ara man nagasuggest nga try ko kuno ang amuni nga vitamins or food supplement kung kaisa pati ang diet ko tita pahilabtan man nila May mga naghambal man sa akong tita nga sige lang kuno. Batunon ko na lang nga amo na sini ang nadangtan sang akong kabuhi. Fight lang kuno, mientras nga may ginhawa. Bisan na mo lang di ako no ang sitwasyon ko. Importante nga buhi pa kuno ako, kag bisan paano, ma-enjoy ko pa man ang akong kabuhi. Naluoy gid sila sa akon tungod nga makapila na ako ka beses nga ginoperahan, pero wala man sa gihapon sang kaayuhan. Tama ron kuno di nga paopera. May mga nagasuggest man nga paoperahan ko gid kuno liwat kung gusto ko pa nga mag-ayo. Hindi lang kuno ako madulaan sang paglaom. Pero ang kalabanan gid nga ginahambal nila sa akon, amo ang nahanungod sa espiritual nga aspeto. Nga itugyan ko na lang sa mahal nga Dios ang tanan kung ano man ang plano o kung pagbuot niya sa akon kang kabuhi. Pila lamang ini sa mga opinyon sa mga tawo na tuhoy sa akon nga medical condition. Magluwas dira, madamo pagid ako sa mga nabatian. May ara pagani nga wala man lang sang maibulig sa akon kag sa baylo, libakon pa nila ako. Kag may ara man nga nagapangbasol sa akon, kun nga nagpaopera gid kuno ako. Pero hindi man madula tita, nga may mga nagahambal sa akon nga try ko kuno sa iban pagid nga mga albularyo. Kay basi bulolngon kuno sagwa, kag wala pa makita. Pero paano nga bulolngon pa ini sang albularyo? Tita pito na gani ka mga albularyo ang ipabulngan namon sadto. Kaya nagastuhan lang kami sa more or less 12,000 pesos. Pero bisan isa, wala gid sang may nakapaayo. I respect them, Tita Reg, kung ano man ang ilang mga ginapatihan kag mga hilikoton. Pero sa tulad, dawa ay ron takon gapati ka di atita Pero hindi malikawan nga mayara gid nga mga tawo nga naga-question sa akon. Kun nga amo gid kuno sini ang akon nga balatian, nga way man gani kano ako ti bisyo kag waay ko man ginaabusuhan ang akon nga ikaayong lawas.
Pero kung kaisa tita, hindi ko na masabat ang pila sa mga ginapamangkot nila sa akon. Kay bisan ako gani mismo, tubtob sa karon, may pila pa ka mga palamangkutanon sa akon pamensaron. Nga wala pa matagaan sang sabat. Siguro ang mahal nga Ginoo lamang ang nakahibalo sang sabat. Kag kung ano gid ang mga rason, kung nga nagkalatabo ini sa akon kabuhi, pero wala ako gid ini ginabasol o kung gine-question pa sa iya. Kung kaisa tita, ginabinagbinag ko man, nga basi kung initanan, resulta man sa ako nahimo nga mga sala. Pero ang iba nagahambal sa akon, nga daad, sa mga manggaranon o kung sa mga malaing nga tawo na lang di aging tao, insa nga kanimo pa. Amoy na tita nga may mga tawo nga kapos lang para sa ila ang maghambal, mag-judge, maghatag sa akon sang advice, kag mga suhestyon. Pero wala gani nila maintindihan kung ano gid ang akon balatian, kung paano inibulgon, kung ano ang mga sintomas sini, kag kung ano ang trauma nga dulot sini sa akon kabuhi. Hindi man abi sila ang naka-eksperyensya tita, kundi ako man. Oo, makabatsyag sila sang kaluoy sa akon, pero hindi nila mabatyagan kung ano man ang akon nga nabatyagan. May kaugalingon man ako nga pamensaron kag desisyon, kay nagadepende na lang ina sa akon kung patihan ko sila o kung hindi. Ang iba nila nga mga ginapanghambal sa akon, mahimo nga makabulig, kag mahimo man nga hindi, kag kun kaisa, mahimo man nga makakapalain lamang sang akon nga buot. Ang iban pwede ko gidimuon nga giya kag balasihan. Gani ako na lang ang bahala nga magbinag-binag. Kay ako tita Reg, gin-research, gin-intindi ko gid sang matulid, kung ano gid ang akong balatian. Chronic nga daan ang Crohn's disease, tita. Kag sunod sa pagtuon, ginapatihan, nga usually hereditary ini. Pareho sa ginsiling ko sa letter, kusad to tita, nga so far, wala pa sang may na-discover nga bulong, nga makabulong sa nasambitan nga balatian. Kay bisan ang operasyon, hindi 100% nga mangin solusyon, agod totally ini nga mag-aayo. Kung mayara man nga nangin successful, maswerte sila. Sa subong tita, 2 na katuig kag 4 ka bulan nga wala na ako sang may gina-maintenance nga bulong. Kag wala naman ako nakabalik pa sa isa ka pribado nga hospital nga akong ginapa-check upan dira sa city. Kag wala naman ako nakapalaboratory, ilabi na ang colonoscopy. Nagabalik-balik lang ang mga sintomas ng akong nga balatian tita. Kag sa masami, nagresulta ini sang discomfort sa akon. Kag hindi ako makatulog. May best man nga kung kaisa, nagakipot man ang iban nga mga buslot sa akon tiyan. Pero may ara man, nga bisan nakipot na, pero nagabuslot naman liwat. Kung kaisa, nagadugo ini kay naga na or pass, pasensya lang da sa mga naga-late lunch. Sa subong, may 6 ka mga buslot ang akon tiyan tita, nga amo ang ginaagyan sang akon higko. Ang Crohn's disease, madamo ini siya sa mga sintomas. Pero hindi tanan nga mga sintomas makita sa isa ka pasyente. Pero ang isa sa mga ginakahangawaan ko subong tita, amo ang isa sa mga sintomas sang Crohn's disease nga posible makadulot gid sang stigma, ang mouth sores. Subong lang ini nagtuhaw sa akon tita. Siguro nakalabot na sa akon baba kag dila ang sintomas sang Crohn's disease tungod na pabayaan ko na ini. Bale nagapilas-pilas ang akon nga dila tita. Kag nagasakit ini pati sa akong tutunlan, nagasabat ang sakit kag pamatsyag ko, do nagamarah ang sulod sang akong baba, lakip na ang akong dila. Pero kaya ko pa man nga itolerar. Haba ko sa kaugalingon ko, na mientras nga masarangan ko, hindi na ako magpa-hospital pa. Nakapoy na gid ako nga magpa-hospital tita. Wala labot nga masyado kagasto, kagalos hindi na gid kaya sang akong lawas, do nami na lang nga ipahuway. Bisan gani nga magbiyahe pa city, do hindi na ako makaagwanta sang kakapoy. Ginatugyan ko na lang sa mahal nga Diyos ang tanan. Siya na lang ang bahala sa akon kung ano man gid ang pagbuot niya nga matabo pa sa akon kabuhi. Wala gid ko nagakataka kay nagakalipat sa pagpangamuyo antes ako magtulog tita. Kung oras na naton nga bawion na niya kita, wala gid kita sang sarangan mahimo. Sa sulod sa masobra 8 ka tuig na pag-antos kag pagsustener ko, sa amo sini ka tumalagsahon kag masyado ka gasto nga sahi isang balatian. Sa subong nabaton ko na gidman sang lubos tita, nga amo na ini ang nadangtan sang akong kabuhi, nga amo na ini ang gintigana nga plano, kay gusto nga matabo sa mahal nga Ginoo sa akong kabuhi.
Apisar nga tuman man ini kabudlay para sa akon ang amo sini nga sahi sa sitwasyon, kag bisan nga masakit kag masubo man nga batyagon ang kagpanumdumon, pero sa amat-amat nabaton ko na gidman sang lubos ti Reg. Hindi man nangin madali sa akon ang tanan, kaysang una daw ginakabig ko lang ining isa ka bangungot o kung malain nga damgo, kag gusto ko na nga makabugtaw. Sa subong nakabugtaw na ako tita, kag nabaton ko na ang realidad sang akon kabuhi. Siguro mayara lang sa mga butang kag mga hitabo sadto nga wala ako palubos nga naintindihan kag narealizar. Apisar nga puno ini sang luha kag pag-antos, pero sa gihapon akon ini nga ginhakos kag ginbaton sang lubos nga may kaisog kag kabakod sa pagpangatubang sa realidad. Sino gidaabi ako nga mangindi, tinuga kag tagsumulunod lamang ako ni Ginoong Hesukristo. Kag wala gid ako sang rason. Agod nga magpamalibad kag kwestiyonon kung ano man ang iya nga pagbuot sa akon kabuhi. Amo ini subong tita, nga kung may time ako, ginaspend ko na lang ang akon tion, hindi lamang sa pagpamati sa imo programa kag sa mga matahom nga mga drama sang Bombo, ilabi na ang mga misteryo sang kabuhi, pero ang all-time favorite ko gid tita sadto amo ang drama sang Bombo nga Faithful Love. Ang pagpamati sa mga programa kag drama sang Bombo amo ang isa sa akon nga mga nanging kalingawan. Agod nga malingaw, kag ma-divert ang akon attention sa pagpanumdum sa akon balatian, bisan sa makadali lamang. Hindi lamang agod nga malingaw kita, kundi mangin isa man ka kabahin sa imo programa, paagi sa pag-share sa akon kasaysayan. Kung ano man ang matabo sa akon tita, handa na ako sa pagbaton, pareho sa pagbaton ko, sa tanan nga mga pagtilaw, kag mga pag-antos na ginhatag niya sa akon. Tuma nakalawig sa mga tinion kag kahigayunan ang ginhatag niya sa akon, agud padayon pa nga magakabuhi. At least, bisan paano, napakigbahin ko man sa imo programa ang kasaysayan sang akon kabuhi. Kabay nga nakahatag manini sang kalingawan sa aton nga matagpalamati, hindi lamang kalingawan, kundi kuntani, magaserbi manini birang inspirasyon, kag makahatag sang paglaom, ilabi na sa mga kapareho ko man nga nagaantos, nga mayara man sa ginasuprir nga balatian. Tubtob na lang diri. Ang isa ko naman ka masyado kamalawig nga sulat tita. Madamo iging salamat sa imo pagbasa kag paghangop. God bless you always and we love you. Respectfully yours, Mr. Survivor of Southern Iloilo. PS tita, ginagreet ko akong hinablos nga si Raymark nga nagaselebrar siya ika-13 nga kaadlawan subong adlaw. Makoy, happy 13th birthday. God bless you always from your tito, Mr. Survivor. Mr. Survivor, we admire your strength and we respect no ano ang imo nga pagpananaw sang tanan nga ini nga nagakalatabo sa imo nga kabuhi. But I just hope you wouldn't stop. If there's one thing hindi mo dapat pag-give up, that's your faith and trust in the Lord, and at the same time ang imo nga pagpabakod sang imo nga kaugalingon every day that you wake up and never lose hope, Yes, you're right, way kita kabalo ano gid ang plano sa Ginoo para sa imo, but nami because you have accepted and you have surrendered yourself to the will of the Lord kung ano man ina. So thank you so much every day of your life, every day that we wake up. That's a gift para sa aton and something nga aton gid nga pasalamatan. Salamat gid for sharing with us and inspiring us with your story, Mr. Survivor sa Southern Iloilo. Oras naton mga kabombo, 51 minutos, makaligad ang takna nga alas 2. May ma-report? Okay. Panubalik ang KLP pagkatapos lang sa pira ka mga importante nga mga pahibalo. Ari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Diri sa kahapon lamang program, kaupod sige hapon si Tita Regine, 54 minutes after 2 o'clock. At this point, kuwaon naton ang situational report dito sa natuy sa baha dito sa Carles, nagikan sa aton nga Bombo reporter si Bombo Rona Salvadico. Good afternoon sa imo, Bombo Rona. Good afternoon, Tita Regina. Like kita subong sa bansang specifically kita sa isa ka barangay sa Carles. Sa barangay ng Carles, kunting hindi ko mo na ang baha. Tugas ang bagyong upong mga kapabuhang madamo sa mga tao na nagtangod sa mga baha. Kaya hindi sila kasabok bangkod nga nagtaas o kung nataas ang tubig kaga may mga empleyado man kami nga wala sa obra bangod nga nahandok ini magpabok kay na mga around 7 a.m. Yara lang sa sugod ang tubig kag nagtaas ini sang around 10 a.m. Pag may mga pasyente pa gani ng kinahanglan dayon sa ina sa ospital kag maayo kay may mga dump truck man naging-provide ang LGU na pwede sakyan sa mga pasyente para madala ini sa safe. Like ano, Bomborona, ano kataas ang tubig dira? Sa 7 a.m. Tita Regine, nasa tuhod lang siya. Tapos pag 10 a.m. sa hita na. Oo, diin ka in particular sa Carles? Sa boundaries ng Balantian, Balasan, sa Nalunsan, Carles. Okay. So almost ang iban pagid nga mga lugar dira sa Carles, amo man na ang sitwasyon? Ang mga Indiapad, daw dagat na siya panawon kay nagtaas gani ang tubig. Tag ina nga Indiapad, may kuan pa na siya, may kanong pa na siya nga humay. Dito sa ina sa may tulay mo. Nag-provide man ang na pwede ligatan sa mga katabok wala. Kag mga around 2 p.m. sini, medyo nagamay naman ang tubig. Kag may mga pila gani ka mga turista kag mga salakyan nga nakaagi na ako nakatabok. Apang may iban gid nga motorista nga gulpi lang kapatay ang ilang motor sa tunga mismo sa baha. Kag so na-stranded sila. Ang mga pumuluyo, kumusta?
Okay man Tita Regine, para man ang DPWH, Coast Guard, BSP, kag ang mga pumunuyo ang gabulig. So madamo na sa mga evacuees? So far, si Mayor ang may evacuees naman, pero nag-focus sa abiso kung sa diri sa bahang wala kita nakakadto pa sa Banua. Okay. And, sa paglibot nato sa bahin sa barangay na Lumsan, maya naman nga mga baha sa mga uyapad o kung mga talagnanan, kag do kung ito bye-bye na inisa. Oo, gani no makita naton diri daw dagat na siya gani. Oo, kataas ang tubig, kag mayari gani ang mga kapamunit kay ang natawas ng bala ang mga fish pond. Oo. Mapunungan. Kag nakahimo man taganit ko pamunit kaina no. Tita Regine kag Aba, may nakuha ka? may naraman mga kapubuhan nga nag tulo-tulo na siya nga gamugamo na siya nga nahigda na siya sa karsada. Ang ano? Ang isda nga nakuha mo? Kapubuhan. Kubo nga mga para sa alagyan. So, kuha na siya sa alagyan nga hindi ka na kaagi. Aha. Kaya nga mga palay nga subong kitao na siya kaina kay daw dagat ang uyagan siya makita ko subong medyo makita naman siya kag lunod kit siya ang agi. So which means nga nag-subside na ang tubig. Nag-subside na ginaman siya, Tita Regine. Okay. Samtang ginalibot naman sang mayor sang Carles ang kabanhanan kag agud makita niya ang sitwasyon kag ma-aksyonan gilayon. Pamatian bala naton ang pahayag ni Mayor Ernest Bitita II, Mayor sang Banwa sang Carles. Plano tadi sa kwan ni nga amnong nakabo subong. Subong no may ara kita diri gid pa posisyon ko diri ang truck sa MBRR. Ara ta sa likod kag napakatong dispo ang truck sa dump truck sa LGU. Tungkol may mga reports kami nga may ara sa Carles nga stranded nga gusto magbalik diri no sa ilang mga balay. So gawlat kami sang kumiyara mga report dito kay ang sa mga motor, mga tricycle hindi makatabok diri no kay medyo gaskog no ang current kag medyo taas no ang tubig labi na gid nga gapa taob pa. So ari lang diri no ang mga fasilidad sa LGU to help ako din sikyar na lang mga sitwasyon na rin kaya alin mo kakawan alin si Kaputi alin mo ako sa mga sa mga evacuation centers nato no so naglibot-libot naman kami so subong may mga report doon na nagkadto kami so may nagkatapukan ng tao hawak. So, gina-explica raman na sila, no? Aram ni taga-DP to assist sa aton mga pumuluyo from Balasan na side o the Carles na side. Anong mabal mo sa mga pumuluyo, Mayor? So nga, ako na lang magpapari pagkakapon nga pa inumdum sa aton sa ilan, no? Halong gig, wala man lang no, sa importante nga mga dilikoton, no? Baga ara na sa tanin sila mga panimalay kag pag-alerto no kag kung sa ila malantaw nga medyo delikado gid ara man ang mga barangay evacuation centers naton ara man ang municipal evacuation center naton kag aton mga uniform personnel aton MDRR council members no ara gid on alert subong para nang ilang kinahanglan. Boborona? Si Mayor Arnold Bitita II, Mayor sang Banwa Carles. So, kumusta subong dira? Passable na ang dalan? Sa subong Tita Regine, naguntat na ang ulan. Kag medyo naghupa na ang tubig sa may highway. So, may mga nagalalabay na? Pwede na maagyan? Pwede na maagyan, Tita Regine. May pila na ka mga persona nga pwede ka agi dito. Kag may ga-assist man sa ila. Kag medyo kasanag naman diri no sa parte sang norte.
So naguntat naman ang ulan, tapos doon nag-init na? Or, hindi, magid-init, pero nagsanag na? Oo, Teta Regine. Alright. Kaga medyo kanta ang hangin, medyo mabulbustog sa gamay, pero wala na sa ulan kaga. Okay naman ang Oo, kay ina, no? Sa imo pag-interview sa kay Mayor, mabatyagan tagid ang kabaskugon sang hangin. Oo, Teta Regine, kaga gakabasa pa ganing cellphone ko sa to eh. I see. Alright. Sige. Ini si Bombo Rona Salvadico, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat, Bomborona Salvadico, straight dito sa Carles. Oras natin is now 3 minutes after 3 o'clock. Kagdiri sa kahapon lamang program, nagapasalamat gid ako sa inyo tanan. Especially, nagapasalamat ako sa aton nga inog interview nga winner, si Sunshine, mother sang La Paz, nga nag-okay na, kag nakaset na kita, video call kita sa iya tomorrow. Maraming salamat sa inyo tanan, mga kabombo. Magasunod na ang inyong mga paborito nga mga dramas. After sang KLP, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Sa aton liwat nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 90 days to go before Christmas. Balikay kita tomorrow. Madaming salamat sa inyo. We'll be interviewing Sunshine Mothers ng La Paz, Boas. For your stories, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let us all stay safe and keep on praying for everyone's safety. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.